ua xaiv phiab, nws khiav los mus rau puag tim hav zoov cog yuav rov los mus khawb cov nyiaj. Ces tab tom tus tsov liaj tsua nrog rau tus tsov txawj nruag thiab ib tug txiv tsov los mus rau ob tug nyuam poj ntxoog los mus txog rau tid thiab ntag. Yog lawv yuav los mus zov los mus soj, yuav los mus coj kom tau yawg Kuab Yaum los mus nrog lawv nyob cia ua dab ua tsov. Ces xaiv phiab los mus txog rau tid ces nws thiaj li rau siab ntso los mus khawb nws peb hub nyiaj. Ces lub sij hawm ntawd los yawg liaj tsua thiab yawg txawj nruag lawv kuj tsis tau noj dab tsi thiab ua rau lawv tshaib plab lawm. Ces tab tom lawv los mus ncaj los mus pom xaiv phiab, yog li ntawd lawv thiaj li tau muab xaiv phiab tos lawm. Thaum xaiv phiab quaj qw ua suab tu nrhawv nrho ntawd, mas tub ntsuag tsov lawv nyob rau puag tim zos tim no los lawv yeej tseem hnov xaiv phiab lub suab quaj qw ua suab tu nrho ploj loog rau puag tim hav zoov tuaj. Ces ua rau lawv yeej paub zog lawm hais tias lub suab tid yuav tsum yog xaiv phiab lub suab li lawm, tiam sis kuj tsis paub hais tias xyov yog nws raug tus tsiaj dab tsi ua phem rau nws lawm thiab. Rau qhov thaum no lawv ntes tau xaiv phiab cov neeg coj los mus noog coj los mus khuj, ces xaiv phiab cov neeg kuj qhia rau lawv hais tias lawv tau nyiaj yawg Kuab Yaum tus kwv Lis Kuab li nyiaj lawm tiag, yog nyiaj tau peb hub nyiaj, thiab lawv tau muab ris coj mus khawb faus rau puag tim roob tid lawm. Ho nyob li ntawm tus tub ruam uas tau ploj tau pawv ntawd, ces kuj yog lawv muab coj mus tua txiv nyiaj lawm thiab. Thaum lawv los mus lees li no tag ua rau tus tswv zos Kuab Yaum nws thiaj li tau muab xaiv phiab cov neeg coj mus khi cia tas lawm. Tso kaj ntug rau tag kis tshiab lawv mam li coj neeg, mam li nqa riam nqa phom mus rau puag tim lub roob tid mam li rov mus khawb Kuab Yaum tus kwv Lis Kuab cov nyiaj. Ces ua cas los mus kiag rau hmo ntawd xwb, Kuab Yaum txawm cia li ua kiag npau suav hais tias nws nyob ntawm qhov rooj hov hov riam rau ntawd. Ces cia li pom muaj peb tug txiv neej yawg txawv ntsej muag Kuab Yaum yeej tsis tau kheev pom dua taug kev ncaj nraim tom ntug zos los mus ntsib Kuab Yaum. Mas muaj ib tug ntawd ces yog yawg Liaj Tsua, ho ib tug ntawd ces yog yawg Txawj Nruag thiab nrog rau ib tug txiv tsov no na. Ces yawg Kuab Yaum saib zoj ces txawm muaj peb tug txiv neej yawg Hmoob txawv txawv li leej nqa rawv rab phom thim dawb paug rau ntawm tes los. Ncaj qha los mus txog ces lawv thiaj li txawm los mus noog yawg Kuab Yaum hais tias, Tus kwv tij, koj puas yog yawg Kuab Yaum? Kuab Yaum thiaj li txawm ntsia ntsia lawv thiab hais tias, Yog kawg. Uas yog li ntawd nej ho yog leej twg thiab tuaj no muaj num dab tsi? Ces thaum no yawg Liaj Tsua thiaj li hais kiag rau Kuab Yaum hais tias, Kuab Yaum, kuv lub npe hu ua Liaj Tsua no. Kuv qhia rau koj paub hais tias peb los no ces yog peb yuav los mus coj los tos koj mus nrog peb nyob ntag. Yawg Kuab Yaum thiaj li hais tias, Ob, cov kwv tij, ua cas nej cia li lam los mus hais li ko rau kuv? Mas kuv thiab nej peb twb tsis tau sib paub dua, nej cia li yuav los mus tos kuv mus nrog nej nyob no mas tsis tau. Vim kuv los nyob muaj neej ruaj khov, muaj poj niam tub lag tub se rau hauv tsev, tseem yuav khwv rau lawv noj lawv hnav, mas li cas los kuv yeej yuav tsis nrog nej mus. Es nej ho mam los mus nrhiav rau hauv lub zos no, neeg zej zog los kuj coob coob tas zog, seb ho puas muaj tus kam nrog nej mus. Yawg Liaj Tsua thiaj li rov qab teb ntua rau Kuab Yaum hais tias, Tsis tau na Kuab Yaum, qhov peb los no ces yeej txhob txwm los mus coj koj xwb ntag, mas li cas los koj yuav tsum nrog peb mus xwb thiaj li tag. Ces Kuab Yaum los kuj rov qab nrog yawg Liaj Tsua lawv sib cav sib ceg hais tias li cas los nws yeej tsis kam nrog lawv mus li. Mas nyob rau hauv tus dab ntub npau suav ces Kuab Yaum yeej tsis paub lawv no na, yeej tsis paub xyov yog lawv yog leej twg thiab lawv ho yuav los mus coj Kuab Yaum nrog lawv mus es yuav coj mus ua dab tsi. Ces nws kuj nrog lawv sib cav sib cav los mus ib tsam zoj ces nws mam li tsim rov qab los. Ua cas nyob rau nraum zoov ces twb pom kev dawb vog, tej me nyuj twm qaib npua tsiaj txhu ces twb quaj ziag qees rau qab vaj tsib taug, ho twb hnov nws poj niam sawv los muag tshais phov phov lawm. Ces yawg Kuab Yaum thiaj li txawm sawv tsees los mus no ua cas yawg txawm hnov yawg taub hau kiv pes lees qhov muag daj vog, thiaj li ua rau yawg rov qab vau nrov toog rau saum txaj, hnov yawg taub hau mob dias daws. Ob, tsis yog kuv mob taub hau lawm los yog ua cas? Ces tag kis no yeej ua rau Kuab Yaum sawv tsis tau saum txaj los mus li lawm ntag, sawv tsees los mus zaum xwb ces taub hau mas kiv pes lees hnub qub daj vog, rov qab vau nrov voog rau hauv txaj ces zoo nkaus li txoj sia mam li loj zog tuaj. Ces hmo ntawd los tub ntsuag tsov yeej tseem pw rau hauv Kuab Yaum tsev thiab. Ces los mus rau thaum twb ua tshais yuav tiav es twb lig hnub twb tawm rau tim npoo roob ua cas tus poj niam saib Kuab Yaum pheej tsis txawj sawv. Ces tus poj niam thiaj li txawm rov los mus tsa Kuab Yaum thiab hais tias, Koj txiv, ua cas tag kis no twb lig lig lawm es koj tsis sawv, puas yog koj tsis xis neej los koj mob qhov twg? Kuab Yaum thiaj li txawm nroo rau Kuab Yaum tus poj niam hais tias, Ab, koj niam, xyov yog ua cas Tag kis no thaum pom kev dawb vog kuv twb yuav sawv no, kuv sawv tsees los mus zaum xwb ces kuv hnov kuv taub hau kiv pes lees, ua rau qhov muag daj vog ces kuv thiaj li rov qab pw lawm. Kuv txawm yuav sawv pes tsawg lwm los yeej zoo li ntawd tag nrho, es kuv thiaj pheej tsis tau sawv xwb. Uas yog li ntawd tub ntsuag tsov dua twg lawm? Koj kom tub ntsuag tsov los ntsib kuv, kuv muaj lus yuav nrog nws tham no. Ces thaum no tus poj niam thiaj li cev tes los mus xuas Kuab Yaum taub hau no, Kuab Yaum kub kub tas zog. Tus poj niam thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas koj txiv, kuv mam li kom tub ntsuag tsov los mus ntsib koj, es yog koj tsis xis neej no ces kav tsij pw twj ywm ntawm ko, kuv mam li rhaub ib qho tshuaj los rau koj haus. Ces tus poj niam thiaj li tawm zoj rov qab rau nraud lawm tib pliag zog, tub ntsuag tsov thiaj li nkag plho los mus rau hauv Kuab Yaum txaj thiab hais tias, tij laug, es niam tij hais li ntawd no yog koj mob qhov twg, thiab koj ho muaj dab tsi yuav nrog kuv tham os? Ces Kuab Yaum thiaj li tau piav nws tus dab ntub npau suav nag hmo rau tub ntsuag tsov mloog tas thiab hais tias, ua cas nag hmo ntawd kuv cia li lam ua ib tug npau suav txawv tag npaum li no? Yog li koj xav ne, ntxim ho puas yuav muaj kev tshwm sim dab tsi tsis zoo rau kuv thiab? Thaum Kuab Yaum hais txog tus tsov liaj tsua thiab tus tsov txawj nruag tag nrho rau tub ntsuag tsov mloog xwb ces twb ua rau tub ntsuag tsov nws hnov nws lub siab poob nthav lawm. Nws paub zoj hais tias Kuab Yaum tus dab ntub npau suav ntawd mas tsis yog ib tug npau suav cuav, ho yuav tsum yog ib tug npau suav tseeb, uas yeej yog yawg liaj tsua thiab yawg txawj nruag nkawd los mus hais rau yawg Kuab Yaum lawm ntag. Rau qhov tus tsov liaj tsua mas yeej yog tub ntsuag tsov ib tug yeeb ncuab, ho tus tsov txawj nruag mas ho yog tub ntsuag tsov ib tug phooj ywg. Tiam sis tus tsov liaj tsua los mus coj los mus tov tau txawj nruag mus nrog liaj tsua nyob lawm, ces thaum no li cas los neeg thiab dab yeej yuav tsis zoo ib yam. Ces tej zaum tej kev phooj ywg kev sib hlub sib pab yav tag dhau los mus txawj nruag yeej yuav hnov qab lawm thiab los muaj. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li suav tsuj tsuag ntiv tes tag nrho ua cas hnub ntawd yog ib hnub phem, hnub ntawd yog ib hnub tsis zoo kiag li. Yog hais tias Kuab Yaum tseem tawm hauv lub tsev no mus rau sab nraud thiab ces yeej yuav tsum ua rau muaj kev ploj kev tuag xwb ntag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Kuab Yaum hais tias, tij laug, hnub no mas txwv tuag nthi tsis pub koj tawm hauv tsev mus rau qhov twg li na. Koj txawm yuav mob yuav sab yuav nkees npaum li cas los nyob rawv rau ntawm txaj no xwb, tsis txhob tawm mus rau qhov twg. Thiab hais lo lus tsis txaj muag hais tag nrho hais tias txawm koj yuav dim quav dim zis los tso rau hauv no xwb ntag, mas kom koj poj niam me nyuam los mus nqa. Yog hais tias dhau hnub no mus rau peb tag kis tom ntej no ntxiv, yog koj yeej tsis muaj mob muaj nkeeg tsis mob qhov twg lawm no mas koj yuav mus rau sab nraud los mam li mus tau. Ces tom qab thaum noj tshais tsuag tsuag tag nrho tub ntsuag tsov thiaj li txawm kom Kuab Yaum ob tug tub mus txiav kiag tau ib co nqeeb los thiab txiav kiag tau ob tug ntoo huab txhib luaj nkaus dab taws ntawd los. Tub ntsuag tsov thiaj li muab cov nqeeb ntawd fiab tsuag tsuag ua tau tib txoj sawv nqeeb, muab khaub hlab liab coj los mus khi kiag rau thiab ua khawv koob foob kiag rau. Muab txoj sawv nqeeb ntawd coj los mus vam thoob plaws Kuab Yaum lub tsev, ho muab ob tug ntoo huab txhib coj los mus txua tsuag tsuag tau tib co riam ntaj, muab hluav ncaig coj los mus tha txaij zees rau, ces mam li muab cov riam ntaj riam huab txhib ntawd coj los mus rhais kiag rau ob txoj sawv nqeeb coj los mus dai kiag rau Kuab Yaum ob lub qhov rooj thiab ntag. Nyob rau hnub ntawd ces Kuab Yaum mob mob tas zog, yog li no tub ntsuag tsov yeej tsis pub lawv mus qhov twg li. Kuab Yaum tus kwv Lis Kuab thiab nrog rau Kuab Yaum poj niam me nyuam los mus rau cov kwv tij sawv daws yeej tuaj nyob puv nkaus tsev zov Kuab Yaum ib hnub rau hauv tsev. Ces twb los mus rau thaum lub hnub qaij nrug rau tim npoo roob es tus duab ntxoov ntxoo los mus npog luas tej qab zej hauv zos ntawd tag lawm. Ces ua cas thaum no Kuab Yaum txawm cia li pib mob hnyav zus hnyav zus tuaj. Nws hnov nws lub taub hau mas mob kub lug ncu nco dias daws xwb ntag. Ho ua rau Kuab Yaum mas qw tsheej niag zaj qw tsheej suab, phoom thiab nriag yuav tawm hauv tsev mus rau sab nraud. Tiam sis Kuab Yaum cov kwv tij los kuj tuaj coob, Kuab Yaum los kuj yog ib tug tswv zos, ces neeg zej zog los kuj tuaj coob. Lawv thiaj li sib pab muab Kuab Yaum txhom rov qab coj los mus kaw rau hauv txaj lawm xwb. Lub sij hawm no ces yog tus txiv tsov liaj tsua twb tso ob tug nyuam poj ntxoog los mus yuj los mus hu, los mus hloov Kuab Yaum lawm ntag. Ob tug nyuam poj ntxoog txawm coj tau ib tug kauv los mus txog rau sab nraum zoov. Yog yuav ua kom Kuab Yaum tawm los mus rau sab nraud ces nkawd yuav muab tus kauv ntawd hloov Kuab Yaum. Tiam sis neeg zej zog tuaj coob heev, ces ua rau ob tug nyuam poj ntxoog txawm yuav ua li cas los Kuab Yaum yeej tawm tsis tau mus rau sab nraud li. Ua rau ob tug nyuam poj ntxoog los thiaj li los mus hloov tsis tau Kuab Yaum. Yog li ces nyob rau hmo no ob tug nyuam poj ntxoog kuj los mus coj tsis tau Kuab Yaum. Lawv kuj zov Kuab Yaum ib hmos los mus kaj ntug, ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li khiav rov qab rau puag tim hav zoov lawm. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd Kuab Yaum thiaj li rov qab meej pem tuaj lawm, tsuas yog hais tias nws tseem pheej muaj ntsis diav hau es tsis tau sawv saum txaj los mus xwb. Cov kwv tij thiaj li los mus noog Kuab Yaum hais tias yog ua cas nag hmo ntawd Kuab Yaum yuav mus ua heev ua luaj, Kuab Yaum mas nyooj nrov nyig nyeg ua qhov muag hlaws hlo ntxi kaus nyas, yuav tawm kom tau mus rau sab nraum zoov xwb xwb li, uas yog li ntawd Kuab Yaum nco puas tau lawm? Kuab Yaum thiaj li xav xav nyuag pliag zoj, Kuab Yaum thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, nag hmo ntawd mas Kuab Yaum tus kheej ces Kuab Yaum yeej tsis nco qab xyov Kuab Yaum ua li cas zoo li cas li lawm. Tiam sis thaum tsaus ntuj ntawd ces Kuab Yaum txawm hnov muaj ob tug neeg los mus nyob rau nraum zoov hu tuav rawv Kuab Yaum npe, kom Kuab Yaum cia li tawm mus rau sab nraud, lawv yuav coj Kuab Yaum nrog lawv mus xwb no. Thaum Kuab Yaum tseem hais li ntawd rau Kuab Yaum cov kwv tij poj niam me nyuam tag thiab ces ua rau lawv haj yam ntshai tuaj. Ho nyob li ntawm tub ntsuag tsov los nws yeej paub zoo hais tias yog yawg Liaj Tsua lawv yuav los mus coj los mus tos Kuab Yaum xwb. Ces thaum no tub ntsuag tsov los thiaj li tsis tau mus tsev, yog nws yuav nyob rau ntawd pab kom tau Kuab Yaum. Nws paub tias yog nws mus lawm ces li cas los yawg Liaj Tsua lawv yeej yuav tsum los mus coj los mus tos tau Kuab Yaum xwb. Ces nyob rau hnub ntawd lawv kuj rov qab tuaj zov zov Kuab Yaum. Nws kuj nyob nws nrog lawv tham pem luag ntxhawv ntxhi rau ub rau no. Los mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj uas tav caij li 4 5 moos hnub dai ncuv rau tim npoo roob, tus duab tshav ntuj npog luas rau qab zej hauv zos ntawd, ces ua cas Kuab Yaum txawm cia li rov qab pib mob lauj. Thaum no nws nroo mob plab diav hau tib pliag zoj xwb ces zoo nkaus nws cia li txog txog siav. Dhau qhov txog txog siav ntawd ces hnov ua pa ntsuj ntshiv, cia li ua pa tu lawm tsheej chim, ua rau Kuab Yaum poj niam me nyuam mas quaj tag vaj tag tsev li. Thaum no ces twb yog ob tug poj ntxoog rov los mus ze, ob tug poj ntxoog rov los mus yuj, yuav los mus hloov kom tau Kuab Yaum nyob rau hmo ntawd ntag. Tiam sis thaum Kuab Yaum rov qab mob nthawv nthav no ces kwv tij neej tsa sawv daws rov qab tuaj coob coob tas zog tsis hais hauv tsev tsis hais sab nraum no, neeg yeej tuaj puv vaj puv tsev li. Ces ua rau ob tug poj ntxoog tsis muaj sij hawm tsis muaj zoo hwv tsam los mus hloov tau Kuab Yaum li lauj. Thaum no nyob rau tim txaj ces Kuab Yaum poj niam me nyuam yeej dai rawv Kuab Yaum xwb, ces ob tug poj ntxoog los thiaj li los mus hloov tsis tau Kuab Yaum. Ob tug poj ntxoog txawm los mus ncig nquj nquas rau qab vaj tsib taug ces ua rau tub ntsuag tsov pom. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo tau nws ob tug nyuj ciab los, txheev tsuag tsuag khawv koob tshuab tib pas foob rau xwb ces ob tug nyuj ciab thiaj li ya nrov les los mus xa tib teb rau ob tug nyuam poj ntxoog ntawd tav, ua rau ob tug nyuam poj ntxoog mas quaj qw ua suab tu nrhawv nrho khiav tsis saib qab rau puag nram qab zog lawm, ua rau aub mas tom tsauj tsi tom sib huas hnyev rau puag nrad. Ces thaum no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li muab tus kauv tso tseg rau nram yawg Kuab Yaum lawv qab txhab. Tub ntsuag tsov thiaj li tawm tuaj mus saib no pom tib tug lauj kauv mas pw nrom cees txhav nrees rau nrad. Nyob rau ntawm tus kauv ntawd caj pas ces pom plaub lub qhov kaus ntshav tuag khov khuj khawv rau ntawd. Thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li khawb tsuag tsuag qhov ces muab tus nyuag lauj kauv ntawd coj los mus faus kiag rau nram qab txhab nrad lawm. Ces nyob rau hmo ntawd ob tug nyuam poj ntxoog los los mus tos tsis tau Kuab Yaum thiab lauj. Ob tug nyuam poj ntxoog rov los mus txog rau puag tim peb tug niag yawg tsov, ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li txawm los mus piav quaj piav quaj rau lawv hais tias, xyov yog ua cas nkawd tseem los mus soj soj, saib puas zoo sij hawm caij nyoog es nkawd yuav los mus hloov saib hloov puas tau yawg Kuab Yaum xwb no. Cia li muaj ob tug nkawj ob tug daiv ya ncaj qha liab pliv los mus muab nkawd plev, ua rau nkawd twb khiav yuav luag tsis yeej tiag. Tshuav me me xwb ces nkawd twb raug ob tug nkawj ob tug daiv ntawd muab nkawd plev tag lawm. Yog li thaum ob tug nyuam poj ntxoog los mus hais li rau yawg Liaj Tsua tag, yawg Liaj Tsua thiaj li txawm nyooj lauj lawm thiab hais tias yog li ntawd no, yog tus xwm zeej twg ua cas yuav mus tsiv xob tsiv xu tag npaum li. Cia hmo no yawg Liaj Tsua lawv mam li los mus xyuas seb. Ces tsaus ntuj nyob kiag rau hmo ntawd ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li coj kiag yawg Liaj Tsua nrog rau yawg Txawj Nruag los mus rau ib tug txiv tsov, lawv ncaj qha los mus rau tim Kuab Yaum lawv zos. Tiam sis peb tug niag tsov ntawd loj heev lawm ces thaum los mus txog rau nram qab zog ua rau aub pom, ces aub mas tom sib huas hnyev tom tsauj tsi thiab khiav pos tw nthoob rau qab zej hauv zos xwb lauj. Ua rau yawg Liaj Tsua lawv paub hais tias ntshe lawv yuav nrog tsis tau ob tug nyuam poj ntxoog los mus rau pem zos, ces cia lawv nkaum nyob rau nrad tso. Ces ob tug nyuam poj ntxoog rov qab mus soj seb tus nyuaj neeg uas tsiv xob tsiv xu tso nkawj tso daiv los mus plev ob tug nyuam poj ntxoog ntawd yog leej twg. kom los mus qhia rau yawg Liaj Tsua lawv tso, yawg Liaj Tsua lawv mam li los mus xyuas. Ces thaum no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li ya ntxiag rov qab los mus rau pem Kuab Yaum lawv tsev. Ob tug nyuam poj ntxoog los mus ze zuj zus xwb ces ua rau Kuab Yaum rov qab mob heev zuj zus tuaj. Ua rau Kuab Yaum cia li rov qab looj hlias tsis hnov li lawm lauj, ua pa hlob pa yau ib pliag, ces hnov ua pa ntsuj ntshiv, ua pa tu nrhawv nrho lawm tsheej chim. Ua rau Kuab Yaum poj niam me nyuam mas rov qab quaj tag vaj tag tsev, ua vaj tsev mas nrov nqaj to. Ces nyob li ntawm tub ntsuag tsov mas nws yeej paub lawm hais tias nws tau tso nkawj tso daiv los mus plev ob tug poj ntxoog ntawd lawm mas yog ob tug poj ntxoog ntawd tsis tuag, ces ob tug poj ntxoog ntawd yeej yuav tsum rov qab los mus soj los mus nrhiav nws xwb xwb li thiab. Ces thaum no tub ntsuag tsov twb los mus zais roj zais hneev, nce los mus pw chaw zeb daus li tej laus hais lawm. Ces ob tug poj ntxoog los mus soj soj nrhiav nrhiav tsis tau tub ntsuag tsov, tiam sis saib rau hauv tsev ces neeg yeej los mus zov yawg Kuab Yaum coob coob tas zog. Ces ua rau ob tug poj ntxoog yeej paub hais tias nkawd yuav tsis muaj sij hawm caij nyoog los mus hloov tau yawg Kuab Yaum ib zaug li. Ces ob tug poj ntxoog los mus soj soj zov zov ib tsam lig los mus yav ib tag hmo ntawd, ob tug poj ntxoog thiaj li mam rov los mus rau puag nram qab zog. Ces thaum no ua rau peb tug niag txiv yawg tsov ntawd los tshaib plab heev lawm thiab lauj. Lawv los mus zov ob tug poj ntxoog los mus coj yawg Kuab Yaum tau ob hnub ob hmos no lawv tsis tau noj dab tsi li ua rau lawv tshaib plab heev. Ces nyob rau hauv Hmoob lub zos hauv mas Hmoob yug tau ib co nyuj coob coob tas zog ces cov nyuj mas yeej pw nplawm ntia rau Hmoob tej qab vaj tsib taug. Cov nyuj mas lawv yeej tsis kaw li, kaw ces tsuas yog kaw cov heev nyuj kaw tu sib nraus xwb. Ho tej niag maum me nyuam ces yeej muab tso pw lug rau qab zej hauv zos. Ces thaum no ob tug poj ntxoog thiaj li coj kiag ib niag txiv tsov ntawd nyas los mus tom kiag tau Hmoob ib tug nyuj thaj tsam li 3 xyoos ntau ntawd. Ces tus txiv tsov ntawd thiaj li muab niag nyuj luag kiag los rau puag nram kwj ha. Ces peb tug niag txiv tsov ntawd thiaj li txawm los mus muab tus nyuj ntawd noj tag nrho peb ceg. Kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd ces peb niag tsov thiab ob niag poj ntxoog thiaj li rov qab los mus nkaum rau puag tim roob lawm. Ces ua cas los mus rau tag kis ntawd Hmoob saib no pawv Hmoob ib tug nyuj lawm. Hmoob nrhiav nrhiav los mus txog rau tom qhov nag hmo nyuj pw, ces ua cas pom ntshav liab vog pom hneev tsov tsuj ua av khi rhe av laug laig tshiab khiv ncaj qha ntawd rau puag nram kwj ha lawm lauj. Thaum no ces ua rau lawv tsis tau luag yuav tuaj mus raws li ntag. Yeej paub hais tias tus tswv zos mob mob tiam sis tuaj mus rau pem tus tswv zos tsev, tuaj mus nrog cov kwv tij pem sib tham sib sab laj seb yuav ua li cas. Ces thaum no lawv tuaj mus txog rau pem ces lawv tuaj mus tham tham ces ua rau tub ntsuag tsov hnov, ces tub ntsuag tsov thiaj li los mus nrog lawv tham. Noog lawv hais tias ua lawv hais li puas muaj tseeb tiag. Lawv thiaj hais tias muaj tseeb tiag, nag hmo tsov los mus tom lawv ib tug nyuj lawm ntag. Ces tub ntsuag tsov thiaj li kom lawv coj tub ntsuag tsov los mus saib no, pom hneev tsov loj laig ho pom ntshav, ces khub khawv ntawd rau puag nram qab zog lawm. Ces tub ntsuag tsov thiab nrog rau ib co kwv tij ntawd lawv thiaj li taug qab mus soj mus nrhiav tus nyuj ntawd, seb yog tsov muab tom coj mus noj qhov twg, es lawv yuav mus caws riam caws phom rau. Ces lawv soj soj mus txog rau puag nram kwj ha kwj deg nrad, tsov txawm muab luag coj mus txog rau nrad, tsov muab tus nyuj ntawd noj tag peb ceg. Ces tshuav lub niag khau loos cev thiab tshuav ib txhais tes ntawd los mus rau caj dab taub hau, tsov noj tsis tau tag. Ces thaum no tub ntsuag tsov lawv thiaj li muab tau peb rab phom coj los mus caws tsuj tsuag ncig tus nyuj ntawd. Tub ntsuag tsov thiaj li de kiag tau peb daim nplooj, txheev tsuj tsuag khawv koob tshuab rau, muab peb daim nplooj ntawd coj los mus chob kiag pem lub hau phom lwg los mus ti nkaus rau nram lub txhaj khaum phom. Qhov ntawd mas yog ua khawv koob npas, kom txawm ob tug poj ntxoog los mus soj ua ntej los kom ob tug poj ntxoog txhob pom cov riam phom ntawd, es cov tsov los mus noj phom thiaj li yuav txhais thiaj li yuav raug cov tsov no na. Ces thaum tub ntsuag tsov lawv ua li ntawd tag lawv thiaj li rov los mus rau pem zos lawm. Yog li lauj, tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd, ces ob tug poj ntxoog thiaj li txawm coj peb tug niag tsov rov qab los mus noj niag nyuj ntawd, tso yuav coj peb tug tsov los mus nkaum rau nram qab zog, ob niag poj ntxoog mam li rov los mus yuj los mus soj yawg Kuab Yaum no. Ces ua cas tsaus ntuj los mus tav caij neeg noj hmo ntawd xwb ces tub ntsuag tsov lawv txawm cia li hnov tib phom nkig nkuav rau nram qab zog tuaj, ua hav mas yeem lug rau nrad. Ces lawv yeej paub zoj hais tias yog tsov rov qab los mus noj tus nyuj nrad es phom txhais lawm ntag. Tiam sis tsaus tsaus ntuj lawm thiab ces yeej tsis muaj leej twg yuav tau luag mus saib, yeej kawg yog tag kis kaj ntug pom kev mam li mus xyuas lawm xwb. Ces ua cas nyob rau hmo no, yawg Kuab Yaum txawm cia li pw ib hmos ntsiag txiaj ntsiag to tsis ua suab sab tsis ua txawv txaus ntshai zoo li txhua txhua hmo li lawm. Ces twb kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd hnub tawm, Ces tub ntsuag tsov thiab nrog rau ob peb tug txiv tsev Hmoob ntawd lawv mam li tuaj mus txog rau puag nram qab zog, nram qhov lawv tuaj mus caws phom rau niag nyuj tuag. Ces ua cas tuaj mus txog rau nrad no, ib rab txhais lawm ho ob rab tsis tau txhais. Saib ib zog rau tom ntej deb muaj li ob lub qua tsev rau tod los yog ib lub ntsis ntoo rau tod. Ces tuag tib tug niag txiv yawg tsov mas loj li loj, tib tug txaij nraug zees luaj nkaus li ib tug ncaim nees, tib tug txhav nrees qhov ncauj mas ntxi kaus nyas rau tod tuaj. Lawv thiaj li txav zog los mus saib no, nag hmo ntawd ces phom txhais tib teb rau tus txiv yawg tsov ntawd nruab pus los yog hauv siab, tshwm plaws rau pem dab qaum ua nws tus txiv yawg tsov ces dhia tau tib plhaw rau tod xwb thiaj li tuag kiag rau tod lawm. Ces tub ntsuag tsov los mus saib saib tus tsov ntawd tag, nws paub hais tias tus tsov ntawd li cas los tej zaum yeej yuav tsis yog yawg liaj tsuas thiab yawg txawj nruag nkawd. Nyob li ntawm yawg txawj nruag no mas thaum lub sij hawm tub ntsuag tsov tuaj mus nrog yawg nyob, mas tub ntsuag tsov saib ces yawg txawj nruag yeej coj rawv ib lub kauj toog npab rau ntawm yawg tes. Mas yawg txawj nruag tsis yog hais tias mob nkeeg tuag es lawv muab ua kev cai dab qhuas xwb. Yog mob nkeeg tuag es lawv ua kev cai dab qhuas no mas tej zaum lawv yeej muab hle pov tseg lawm. Tiam sis yawg txawj nruag mas yog tsov tom es tsov cia li coj mus nyoos lawm. Ces tej zaum tus ntawd yeej yuav tsis yog yawg txawj nruag, yog txawj nruag mas lub kauj toog npab yeej tseem nyob rau ntawm nws tes. Ces tub ntsuag tsov lawv los mus saib saib li ntawd tag, cov pej xeem los yog neeg zej zog thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, peb yuav ua li cas rau tus tsov no? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, qhov no los ze ze nej zos thiab, ces cia peb khawb lub qhov rau ntawm ko tso, muab tus niag tsov thiab tus nyuj no coj los faus rau ntawm ko thiaj li yuav tsis tsw lwj rau nej. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa Hmoob ntawd thiaj li los mus khawb tsuag tsuag tau ob lub qhov rau ntawm ntug dej. Ces lawv thiaj li muab niag nyuj uas tsov noj tsis tag ntawd thiab niag txiv yawg tsov luag zog coj los mus faus cia rau ntawd lawm. Ces thaum no nyob li ntawm tus tsov liaj tsua ces ua rau nws chim chim siab tas zog lauj. Tus tsov liaj tsua thiab tus tsov txawj nruag khiav rov qab los mus txog rau puag tim lub roob uas faus Lis Kuab cov nyiaj. Ces tus tsov txawj nruag thiaj li ua heev hlo rau ob tug nyuam poj ntxoog yuav muab nkawd hov kaus xwb ntag. Rau qhov nag hmo ntawd yeej kom nkawd los mus saib los mus soj ua ntej, yog hais tias tsis muaj dab tsi ces lawv mam li los mus noj tus nyuj ntawd no. Tiam sis tim nkawd tsis ua zoo saib es liaj tsua ib tug neeg thiaj li raug riam raug phom li ntawd lawm. Mas li cas los liaj tsua yeej yuav muab nkawd hov hniav xwb ntag. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li thov quaj thov quaj ib tsam thiab hais tias, Au, txiv yawg lauj, thov koj tsis txhob ua li cas rau wb thiab. Wb yeej mus saib zoo kawg nkaus li lawm tsis muaj dab tsi, es wb thiaj li mam coj nej los mus. Tiam sis xav tsis txog hais tias tseem yuav coj nej los mus ntsib xaus li ntawd thiab. Ces thaum ob tug poj ntxoog thov thov li thiaj li mam rov ua rau yawg liaj tsua siab muag. Yawg liaj tsua thiaj li nyooj laug laws rau ob tug poj ntxoog hais tias, Yog li ntawd hmo no neb cia li rov mus soj kom tau seb tus nyuag neeg ntawd yog leej twg ua cas yuav mus tsiv xob tsiv xu tag npaum, es tseem muab peb ib tug kwv tij tua tuag lawm thiab. Neb cia li rov mus soj kom tau los qhia rau kuv na. Ces tsaus ntuj nyob kiag rau hmo ntawd ob tug poj ntxoog thiaj li ya ntxiag rov qab los rau puag tim zos. Mas nyob rau hmo no, ces tsis yog ob tug poj ntxoog yuav rov qab los mus yuj kuab yaum dua ho yog ob tug poj ntxoog los mus soj seb tus neeg uas los mus caws riam caws phom raug lawv ib tug txiv yawg tuag ntawd yog leej twg xwb. Ces thaum ob tug poj ntxoog rov los mus txog rau tim zos, tab tom neeg zej zog noj hmo zom zaws. Ob tug poj ntxoog los mus xauj xauj ib lub tsev rau ib lub tsev ces thiaj li txawm hnov lawv sib tham hais tias, tub ntsuag tsov ces txawm yog tus los mus caws riam caws phom raug ib tug txiv tsov ntawd tuag ntag. Thaum ob tug poj ntxoog los mus hnov Hmoob sib tham li ntawd, thiab paub hais tias tus neeg caws riam caws phom raug lawv tus txiv yawg tuag yog tub ntsuag tsov lawm, ces ob tug poj ntxoog thiaj li ya ntxiag rov qab los mus txog rau puag tim roob. Ob tug poj ntxoog thiaj li los mus hais li qhov nkawd mus soj es nkawd tau hnov ntawd rau Liaj Tsua thiab Txawj Nruag nkawd mloog tas. Ces thaum no ua rau Liaj Tsua ntshai heev lauj, rau qhov Liaj Tsua yeej paub hais tias tub ntsuag tsov mas yog ib tug neeg muaj txuj heev. Ces Liaj Tsua thiaj li hais kiag rau ob tug poj ntxoog thiab Txawj Nruag hais tias, yog li ntawd mas peb yuav nyob tsis tau qhov no lawm na. Peb tseem nyob no ntev thiab ces ib ntsis tub ntsuag tsov paub ces peb yeej kawg tuag tas rau qhov no li ntag. Ces cia peb mus dua rau lwm lub zos es peb mam li mus nrhiav mus tos dua lwm tus neeg. Ces nyob rau hmo ntawd ob tug poj ntxoog thiaj li coj Liaj Tsua thiab Txawj Nruag nkawd khiav mus rau lub zos tshiab lawm. Ces lawv thiaj li los mus tos tsis tau Kuab Yaum thiaj li ua rau Kuab Yaum tsis tuag na. Ces tub ntsuag tsov twb los mus nrog Kuab Yaum lawv nyob nyob tau muaj li tsib rau hnub ntawd, thaum no Kuab Yaum kuj sawv tau rov qab los mus ncig noj tau zaub tau mov zoo li qub lawm thiab. Tub ntsuag tsov paub hais tias tej zaum cov niag poj ntxoog thiab cov niag tsov yeej yuav khiav tag lawm. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam rov qab los rau puag nraum nws zos lawm. Yog li ces thaum no ob tug poj ntxoog twb coj yawg Liaj Tsua thiab yawg Txawj Nruag nkawd los mus lawm tau muaj li plaub tsib hnub rau puag tom qab no, lawv txawm los mus txog rau ntawm ib lub zos Hmoob. Mas nyob rau ntawm lub zos Hmoob ntawd muaj ib tug kwv tij Hmoob lub npe hu hais tias yawg Nchaiv Xwm. Nchaiv Xwm no mas yog ib tug neeg loj siab plaub hau ntev thiab zoo nraug ntxiag, tsis tas li los muaj nyiaj heev, thiab yawg Nchaiv Xwm no mas kam muaj yog peb tug poj niam diam. Nyob rau hauv lub zej lub zos txawm yog muaj plaub loj plaub me los yog yawg Nchaiv Xwm tsis nrog lawv mus txiav, ces rooj plaub rooj ntug ntawd tham tsawg hnub tsawg hmo los yeej tham tsis tiav li ntag. Ces thaum no neeg zej zog kuj txawm muab yawg Nchaiv Xwm lub koob npe cav nrov ncha ntws los mus thoob txhua rau qhov txhia chaw lauj. Ces thaum lub sij hawm ob tug nyuam poj ntxoog thiab yawg Liaj Tsua nrog rau yawg Txawj Nruag lawv los mus txog rau ntawd ces thiaj li ua rau lawv los mus hnov. Ces yawg Liaj Tsua thiaj li hais rau ob tug nyuam poj ntxoog hais tias kom muab nkawd tso rau tim ntug zos tid, es ob tug nyuam poj ntxoog mus rau hauv zos, mus coj kom tau yawg Nchaiv Xwm los mus tso, lawv mam li mus rau lwm lub zos tshiab. Ces nyob los muaj ib hmo ntawd, thaum lub sij hawm tsaus ntuj kiag xwb, ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li ya ntxiag los mus rau tim zos, txawm los mus soj soj thiab nrhiav kiag tau yawg Nchaiv Xwm lub tsev. Ces nyob rau hmo ntawd ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li tau los muab dab ntub npau suav rau yawg Nchaiv Xwm hais tias nkawd los no ces yog nkawd yawg kom nkawd los mus coj yawg Nchaiv Xwm los mus nrog nkawd yawg lawv nyob ntag, mas nkawd yawg ces yog yawg Liaj Tsua. Nyob li ntawm yawg Nchaiv Xwm mas nws kuj tsis tau hnov dua yawg Liaj Tsua lub koob npe, tiam sis nyob rau hauv tus dab ntub npau suav, ces ob tug nyuam poj ntxoog los mus ntsib los mus cuag yawg Nchaiv Xwm mas nkawd yeej tsis hloov cev tsis plhis tawv li. Ces yawg Nchaiv Xwm ntsia mas ob tug ntawd yeej yog ob tug nyuam poj ntxoog qhov muag liab pliv ntsais duj doom, ob lub me ntsej muag me me luaj nkaus peb nti, pob tsaig ntev ntev plaub ntxhov nphoov, hnav ob cev zam khaub hlab hnyo. Ces yawg Nchaiv Xwm thiaj li hais rau ob tug poj ntxoog ntawd tias, Ub, tsis tau na, li cas los kuv yeej yuav tsis nrog neb mus li, rau qhov hais tias kuv tshuav peb tug poj niam diam, kuv los tshuav me nyuam coob heev thiab kuv tseem yuav nyob khwv rau lawv noj lawv hnav. Yog hais tias neb coj kuv mus lawm ces ntshe lawv yuav txom nyem. Yog li ntawd mas kuv yuav tsis nrog neb mus na, es neeg zej zog tsuas muaj coob muaj ntau, neb ho mam mus coj dua lwm tus. Thaum yawg Nchaiv Xwm hais li tag ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li los mus tuav nkaus yawg Nchaiv Xwm ob sab npab thiab hais tias, Tsis tau na, li cas los peb txiv yawg hais tias yuav coj kom tau koj mus nrog peb txiv yawg nyob xwb no mas. Peb yeej los mus nrhiav tag hauv lub zej lub zos no lawm, peb txiv yawg tsuas nyiam koj xwb, ces li cas los wb yuav coj kom tau koj nrog wb mus na. Ces thaum no yawg Nchaiv Xwm ob peb nriaj los ua cas ob tug poj ntxoog ntawd mas muaj zog li muaj zog, muab yawg Nchaiv Xwm rub nrov zawg lawm xwb ntag. Ces yawg Nchaiv Xwm los yeej tswv yim zoo thiab yawg thiaj li hais kiag rau ob tug poj ntxoog hais tias, Tos tso, tos tso, yog li cas los neb yuav coj kom tau kuv mus xwb xwb li no, neb tsis txhob rawm maj coj kuv mus hmo no, es tos kuv tshuav me ntsis lus tseem yuav mus hais rau kuv poj niam me nyuam. Tos kuv mus hais rau kuv poj niam me nyuam tag tso, neb yuav coj kuv los neb mam li rov qab los mus coj kuv. Es thaum neb coj tau kuv nrog peb mus ces peb thiaj li yuav mus lawm ncaj qha xwb, thiaj li yuav tsis muaj dab tsi yuav khuam tes khuam taw lawm. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li txawm nres nroos thiab hais tias, Yog yawg Nchaiv Xwm hais li no ces cia wb ua li yawg Nchaiv Xwm hais. Ces thaum no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li hais rau yawg Nchaiv Xwm hais tias, Yog li ntawd ces wb tsuas muab sij hawm rau koj ib lub hlis xwb na. Wb rov mus ib lub hlis txwm nkaus rau hnub no dua ces wb yuav rov qab los mus coj los mus tos koj, seb koj tshuav lus dab tsi yuav nrog koj poj niam me nyuam tham ces yeej meem tham kom tag na. Ces thaum no ob tug poj ntxoog thiaj li mam tso plhuav yawg Nchaiv Xwm tseg. Ces ob tug poj ntxoog thiaj li dhia daj lis rau nram qab zog lawm, thiaj li mam ua rau yawg Nchaiv Xwm tsim dheev los. Lub sij hawm ntawd ces nyuam qhuav ib tag hmo dua, hnov aub mas tom ua suab sib nrhav rau qab zej hauv zos tuaj xwb, ua rau yawg Nchaiv Xwm mas tawm ib ce fws npliag nplaws. Yawg Nchaiv Xwm mas tshee tshee tshee, nws hnov nws lub siab mas dhia nrov pij poog, ua rau yawg Nchaiv Xwm ces yeej pw tsis tsaug zog li lawm. Hmo no yawg Nchaiv Xwm thiaj li txawm xav ib hmos kaj ntug los mus rau tag kis tshiab. Ces yawg Nchaiv Xwm thiaj li txawm los mus ntxhi tsuag tsuag cov lus no rau yawg Nchaiv Xwm peb tug poj niam tag nrho. Ces yawg Nchaiv Xwm thiaj li hais rau nws peb tug poj niam hais tias tej zaum lawv yuav nyob tsis tau rau lub zos no ntxiv lawm. Yog lawv tseem nyob ntxiv thiab ces yawg Nchaiv Xwm yeej kawg tuag xwb ntag. Ces thaum no ua rau sawv daws nyuaj nyuaj siab tas zog lauj. Peb tug poj niam ntawd thiaj li mus nrhiav kiag tau ib tug txiv neeb tuaj ib thaj neeb kho yawg Nchaiv Xwm tag, muab dev muab npua coj los mus quas tib si, kom ob tug poj ntxoog ntawd rov los los tsis txhob nrhiav tau. Ces los mus tau peb hnub tom qab txwm nkaus, ces yawg Nchaiv Xwm thiab nws peb tug poj niam nrog rau cov me nyuam, lawv thiaj li tsiv mus nyob rau ib lub zos puag nraum ub lawm. Tiam sis lub sij hawm ti tes ti taw heev ces txawm lawv tsiv mus los tsuas yog mus tau lawv lub cev xwb. Lawv tej tsiaj tej txhu, tej qaib tej npua, khoom noj ib puas yam tsav ces yeej nyob rau tom qab no tag nrho. Ces lawv tsuas nqa tau me ntsis nyiaj nrog lawv mus, es muab cov nyiaj ntawd coj los mus muag noj mus haus ua ntej xwb. Ces thaum lawv los mus txog rau nraum lub zos nraud ces yawg Nchaiv Xwm peb tug poj niam thiaj li rov qab muab yawg Nchaiv Xwm hu plig, tis dua lub npe tshiab rau yawg Nchaiv Xwm hu hais tias yawg Faiv Yeeb no lawm. Ces tau ib lub hlis txwm nkaus rov qab los mus txog rau hnub hmo qub uas ob tug nyuam poj ntxoog los mus coj yawg Nchaiv Xwm. Ces thaum no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li ya ntxiag rov qab los mus rau hauv zos. Ua cas los mus txog ces vaj tsev nqha nrig, xauj rau qhov twg los yeej tsis pom yawg Nchaiv Xwm, tsis hnov yawg Nchaiv Xwm ntxhiab tsw li lawm. Ces nyob kiag rau nram yawg Nchaiv Xwm lawv qab tsev ces muaj ib yim Hmoob nyob rau nrad thiab. Thaum no ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li ncaj qha los mus noog kiag yim Hmoob nrad, los muas dab ntub npau suav rau tus niam tais uas nyob rau hauv lawv lub tsev hauv hais tias, ua cas nkawd los mus nrhiav tsis tau yawg Nchaiv Xwm lawv li lawm es, yog yawg Nchaiv Xwm lawv mus dab tsi tas lawm? Ces nyob rau hauv tus npau suav los yog lub sij hawm thaum yawg Nchaiv Xwm lawv yuav khiav ntawm lub zos no mus, lawv txawm tsis nco qab xov lus rau cov neeg uas nyob ze lawv lawm. Ces tus niam tais Hmoob ntawd thiaj li txawm noog ob tug nyuam poj ntxoog hais tias, ua yog li ntawd neb yog leej twg ua cas neb ho los mus nrhiav yawg Nchaiv Xwm? Ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li txawm dag rau tus niam tais Hmoob hais tias, wb yog yawg Nchaiv Xwm cov neej tsa, es wb tuaj saib yawg Nchaiv Xwm lawv xwb. Ces thaum no tus niam tais Hmoob thiaj li txawm hais rau ob tug nyuam poj ntxoog hais tias, o, yawg Nchaiv Xwm lawv mas, lawv twb tsis nyob hauv peb lub zos no los mus tau ib lub hlis no lawm na. Lawv tsiv mus nyob rau lub zos Hmoob sab puag nraum ub nraud, uas yog siv sij hawm mus li ib tav su kev ntawd lawm. Yog neb yuav nrhiav yawg Nchaiv Xwm lawv ces mus rau sab nraud. Ces thaum tus niam tais Hmoob ntawd hais li rau ob tug nyuam poj ntxoog tag, ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li lawv liaj yawg Nchaiv Xwm lawv qab mus rau puag nraum zos Hmoob lawm. Tsaus ntuj los mus rau hmo thib ob ntawd ces ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li txawm los mus noog kiag ib tug txiv tsev Hmoob uas nyob rau nraum lub zos yawg Nchaiv Xwm lawv mus nyob tshiab nraud. Nkawd thiaj li txawm los mus hais rau tus txiv tsev Hmoob ntawd nyob rau hauv nws tus dab ntub npau suav hais tias, nyob rau hauv lawv lub zos no puas muaj ib tug txiv tsev Hmoob uas nyuam qhuav khiav los mus nyob tshiab lub npe hu ua yawg Nchaiv Xwm no. Ces thaum lub sij hawm yawg Nchaiv Xwm los mus nyob rau hauv lub zos hauv mas, lawv twb muab yawg Nchaiv Xwm pauv dua npe tshiab hu ua yawg Faiv Yeeb no lawm. Ces tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj li hais rau ob tug nyuam poj ntxoog hais tias, o, nyob rau peb lub zos no mas yeej tsis muaj tus lub npe hu ua yawg Nchaiv Xwm li neb hais li. Tej zaum neb yuam kev neeg lawm. Ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li rov qab hais tias, koj ua twb zoo xav seb mas, tus wb hais no mas nyuam qhuav khiav los mus nyob rau hauv nej lub zos no heev kawg los tsuas muaj ib lub hlis ntawd xwb. Uas yog li nyob rau hauv nej lub zos no ho puas muaj cov neeg khiav los mus nyob tshiab thiab? Tus txiv tsev Hmoob thiaj li xav nyuag pliag zoj ces teb rov qab rau ob tug nyuam poj ntxoog hais tias, yog li ntawd mas nyob rau puag pem qaum zos lub tsev kawg nkaus rau puag pem, mas txawm yog ib tug txiv tsev muaj peb tug poj niam, lawv nyuam qhuav khiav los mus nyob tshiab rau pem. Tiam sis tus txiv tsev ntawd lub npe tsis hu ua yawg Nchaiv Xwm no, nws lub npe hu ua yawg Faiv Yeeb. Neb ho sim mus saib seb puas yog tus neb nrhiav xwb lauj. Ces thaum tus txiv tsev Hmoob ntawd hais li rau ob tug nyuam poj ntxoog tag, ces nkawd thiaj li ya ntxiag los mus rau pem lawm. Ua cas nkawd los mus txog ntua rau pem lub tsev tus txiv tsev Hmoob ntawd hais, nkawd los mus xauj kiag rau hauv tsev no, txawm yog yawg Nchaiv Xwm ntag. Lub tsev ntawd ces yog yawg Nchaiv Xwm lawv lub lawm. Ces nyob rau tag kis ntawd, ob tug nyuam poj ntxoog thiaj li txawm mus muab kiag tau Hmoob ib tug laug tshis los, yuav npaj tos thaum twg yawg Nchaiv Xwm sawv los ces nkawd yuav coj mus hloov yawg Nchaiv Xwm no. Ces tos los mus tib pliag zoj pom kev huv si ntawd, yawg Nchaiv Xwm thiaj li txawm sawv tsees los, mus muab kiag tau ib tshob dej nqa tawm plaws tuaj mus rau sab nraum zoov yuav coj los mus ntxuav muag. Ces thaum lub sij hawm yawg Nchaiv Xwm tawm plaws rau nraum zoov nraum qab tsib taug nraud xwb ces ob tug poj ntxoog twb los mus rub rhe yawg Nchaiv Xwm, ho muab tus tshis ntawd coj los mus hloov kiag yawg Nchaiv Xwm lawm. Ces thaum no ob tug poj ntxoog thiaj li muab yawg Nchaiv Xwm coj mus lawm ncaj qha lauj. Ces tab tom yawg Nchaiv Xwm tus niam loj mus pub npua los mus txog rau ntawd, ua cas txawm cia li pom yawg Nchaiv Xwm ntog tib tug nrom ceeb rau ntawm qab khav, ho tshob dej nchuav tag. Ces yawg Nchaiv Xwm tus poj niam mam li tso plhuav lub thoob npua qhauv tseg dhia ncaj qha los mus qawm lias yawg Nchaiv Xwm. Muab yawg Nchaiv Xwm ob peb diaj no ua cas yawg Nchaiv Xwm npuas ncauj npuas ntswg ces twb npau nto plaws qhov ncauj npuas ncauj dawb paug lawm. Ho yawg Nchaiv Xwm ces ua tib tug xyab nqag zoo nkaus li txhav nrees rau ntawd lawm xwb ntag. Ces thaum no tus niam loj mam li tsa suab hlo quaj qw ces ob tug niam yau thiab cov me nyuam mam li tawm nplawg ntia hauv tsev tuaj txog. Tuaj saib ces xyov yawg Nchaiv Xwm nws twb tuag nws thaum twg lawm. Ces lawv cia li ua ib siab muab yawg Nchaiv Xwm los yog muab niag tshis ntawd coj los mus ua tsuj tsuaj kev cai dab qhuas tau peb hnub peb hmos, ces lawv cia li muab niag tshis ntawd coj mus faus rau puag tim roob lawm xwb. Ces nyob li ntawm yawg Nchaiv Xwm tus neej tiag ces ob tug poj ntxoog yeej coj tau yawg Nchaiv Xwm mus ua tsov li lawm. Lub sij hawm ntawd ces tus tsov liaj tsua txawm coj tus tsov txawj nruag thiab tus tsov Nchaiv Xwm nrog rau ob tug poj ntxoog los mus tos neeg heev heev kawg nkaus lauj. Ces los mus tau ib lub xyoos tom qab no kiag xwb, lawv twb los mus tos tau neeg ntshe yuav muaj coob txog li xya yim cuaj kaum leej lawm. Cov txiv neej ces lawv coj los mus ua tsov, ho cov poj niam ces lawv coj los mus ua poj ntxoog. Yog li nyob rau ntawm lub zos, lub zos ntawd muaj npe hu hais tias zos Dej Cuab Noog. Lub zos Dej Cuab Noog no mas kuj nyob tsis deb rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos Pub Thawj thiab xwb. Siv sij hawm mus thaj tsam li ib tav su kev xwb ces kuj mus txog lawm. Ces Kob Lawj Xeeb kuj txawm mus cog tau ib tug phooj ywg lub npe hu ua Tub Ceeb no nyob rau ntawm lub zos Dej Cuab Noog ntawd. Lub sij hawm ntawd ces Tub Ceeb kuj tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo tas zog thiab. Nws tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Maiv Tooj. Maiv Tooj no ho nyob ib lub zos kem lub nyuag roob rau sab nraum ub lawm. Mus ntawm Tub Ceeb lawv lub zos no rau sab nraum Maiv Tooj lawv lub zos ces yuav siv sij hawm mus li 30 nas this ham ib xuab moos thiaj li yuav mus txog thiab. Ces lub caij nyoog ntawd mas Tub Ceeb thiab Maiv Tooj nkawd yeej sib tham ua nkauj ua nraug zoo zoo sib sib swm tas zog lawm. Tiam sis qhov Tub Ceeb tsis tau mus yuav Maiv Tooj mas vim yog Tub Ceeb muaj ib tug muam nyuam qhuav mus yuav kiag txiv twb tsis tau puv hli ntawd thiab. Ces cov laus thaum ub mas cov laus muaj ib txoj kev ntseeg hais tias yog niam txiv ib plab yug nyob koom tib lub tsev lawm es yog muaj ib tug mus yuav txiv los yog yuav poj niam lawm mas yuav tsum tau cia tau tos kom tus ntawd mus yuav nws tus txiv kom puv ib lub xyoos los yog yuav nws tus poj niam los mus kom puv ib lub xyoos tso mas lwm tus mam li yuav tau. Yog tsis li ntawd es ob leeg yuav tib txhij tib lub xyoos ces yuav ua rau ib tug thiaj li nyob laus xwb ib tug yuav tuag no na. Qhov no kuv kuj tsis tau pom tiam sis yeej kheev hnov tej laus hais ua dab neeg li ntawd lawm. Yog li ces thiaj li ua rau Tub Ceeb tsis tau mus yuav Maiv Tooj xwb. Ces nyob kiag rau nraum Maiv Tooj lawv lub zos kuj txawm muaj ib tug tub ntsuag lub npe hu ua Vaj no. Vaj mas nws niam nws txiv yeej tuag tas puag thaum nws tseem yau yau lawm, tseg nws nrog tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv nyob xwb. Mas yuav kom niam ntxawm thiab txiv ntxawm hlub hlub Vaj los yeej hlub tiam sis yeej hlub tsis cuag nkawd cov me nyuam. Kom ho tsis hlub Vaj ces cem ntau ntaus Vaj los nkawd yeej tsis ntaus Vaj thiab yeej hlub li lub teb lub chaw hlub thiab. Tiam sis hais txog ib tug me nyuam ntsuag no ces tsis hais leej twg yeej muaj muaj kev tu siab kawg nkaus. Ces nyob li ntawm Vaj no los Vaj kuj tsis yog ib tug neeg kom zoo zoo nraug, Vaj kuj tsuas yog ib tug neeg zoo tham mab das thiab xwb. Ces lub sij hawm ntawd Vaj kuj txawm nyiam nyiam Maiv Tooj lauj. Vaj thiab Maiv Tooj lawv mas nyob koom kiag tib zej tib zog. Tej thaum tuaj mus nqa dej los kuj ua rau nkawd sib ntsib rau nram hav dej, tej thaum mus ua liaj ua teb los kuj ua rau nkawd sib ntsib taug kev mus ua ke, ces thiaj li tau ua rau Vaj nyiam Maiv Tooj heev. Tiam sis nyob li ntawm Maiv Tooj no mas Maiv Tooj tsuas saib Vaj zoo li Maiv Tooj ib tug phooj ywg xwb. Ces tsaus ntuj Vaj thiaj pheej tag niaj hmo tuaj mus zov Maiv Tooj. Maiv Tooj saib yog nws tsis nrog Vaj txuas ncauj txuas lus los ntshe yuav tsis khw thiab vim yog lawv yeej nyob koom zej koom zos. Ces Maiv Tooj los thiaj pheej tab nrog Vaj sib tso dag tso luag. Ces Vaj twb tuaj mus tham tham Maiv Tooj tau muaj li ob lub hlis ntawd. Thaum no ua rau Vaj nyiam Maiv Tooj heev li lawm lauj, tso tsis tau Maiv Tooj tseg. Ces nyob li ntawm ob lub hlis uas Vaj tau tuaj mus ntsib mus cuag Maiv Tooj, Vaj los kuj tsis yog hais tias yuav tuaj mus txhua txhua hmo, tiam sis li ob peb hmo Vaj kuj tuaj mus ib nyuag lwm thiab. Ces Vaj yeej tsis tau pom Maiv Tooj muaj dua ib tug hluas nraug li thiab. Ces thaum no mas yeej ua rau Vaj cia cia siab rau Maiv Tooj tas zog, hais tias tej zaum Maiv Tooj los yeej yuav nyiam Vaj thiab. Ces ua cas nyob los muaj ib hmo ntawd Vaj txawm rov qab tuaj mus tham Maiv Tooj no. Ua cas Vaj tuaj mus txog rau pem Maiv Tooj lawv tsev ntawm Maiv Tooj sab phab ntsa, txawm siv muaj ib tug hluas nraug tuaj zaum rau ntawd tham Maiv Tooj ua ntej lawm. Tus hluas nraug ntawd ces txawm yog Tub Ceeb ntag. Thaum Vaj mus pom dheev li no ces ua rau mob Vaj lub siab heev li lauj. Vaj thiaj li nres zoj nram rooj vag no xav zoj ib nyuag pliag hais tias, Ab, ua cas kuv twb qhuas tias kuv tuaj ntxov no, leej twg tseem tuaj ntxov tshaj kuv tuaj nrog Maiv Tooj nyob ua ntej lawm thiab ne? Ces thaum no kuj txawm ua rau Vaj npau taws vog. Vaj thiaj li xav zoj hais tias yuav ua li cas niag ntsej muag ntawd thiaj li yuav khiav es kuv thiaj li yuav tau los mus nrog Maiv Tooj nyob. Ces Vaj xav zoj nyuag pliag, Vaj txawm ncaws ncaws hau thiab hais tias, Ob, kuv paub lawm los. Ces Vaj thiaj li los mus tsuab kiag tau ib teg av, ces Vaj thiaj li txav zog rau tom Hmoob qab nkuaj nyuj. Vaj thiaj li muab teg av ntawd tib txawb tuaj mus nrov pij pauj rau ntawm Tub Ceeb nrab qaum thiab ib puag ncig qhov chaw Tub Ceeb nyob ntawd, thiaj li txawm ua rau Tub Ceeb ceeb ib plhaws. Mas lub sij hawm ntawd ces neeg zej zog yeej pw tag lawm, thiab yog ib hmo uas tsaus tsaus ntuj tas zog thiab. Thaum no los ua cas zoo nkaus li Tub Ceeb txawm ua twb zoo mloog ces hnov cua tuaj ntxiag, ua rau Tub Ceeb txias txias siab tas zog thiab tsis tau luag li lauj. Tub Ceeb thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas leej twg tseem tuaj w av rau kuv thiab? Uas yog li ntawd yog neeg los yog dab ne? Tub Ceeb thiaj li khoov ntshis rov qab los mus nrog Maiv Tooj tham. Ces Vaj thiaj li rov qab tsuab kiag tau teg av thib ob rov qab tib cuam tuaj mus poob nrov pij pauj rau qhov qub ruas. Yog li thaum no txawm ua rau Tub Ceeb ntshai, Tub Ceeb thiaj li xav zoj hais tias, Ob, tej zaum ntshe yuav tsis yog neeg lauj. Yog li ntshe kuv yuav tsis tau luag nyob lig tshaj no lawm, nyob lig tshaj no ib ntsis kuv yuav tsis tau luag mus tsev. Ces Tub Ceeb thiaj li txawm los mus ntxhi kiag rau Maiv Tooj hais tias, Maiv Tooj, kuv los twb tuaj nrog koj nyob ib nyuag pliag no lawm thiab ces lig lig lawm, tsam kuv tsis tau luag es kuv yuav mus tsev lawm na. Tso lwm hmo yog kuv tsis ua dab tsi kuv mam li rov tuaj nrog koj nyob dua. Ces Tub Ceeb thiaj li txawm sawv tsees los mus daws kiag nws tus nees uas khi rau nram Maiv Tooj lawv qab tsib taug. Ces Tub Ceeb thiaj li sam nees ntws los mus tsev lawm. Thaum Vaj saib zoj Tub Ceeb los mus tsev lawm lauj, ces Vaj thiaj li sawv tsees tom Hmoob qab nkuaj nyuj rov qab los mus tsa Maiv Tooj nrog Maiv Tooj tham. Thaum Vaj los mus tsa tsa tau Maiv Tooj ces Maiv Tooj twb tsis xav nrog Vaj nyob li. Maiv Tooj thiaj li txawm hais tias, Vaj, ua cas twb lig lig li no lawm koj tseem tuaj tsa kuv thiab? Kuv los hnub no mus teb los sab sab tas zog, es ntshe kuv yuav pw kuv tsis khoom nrog koj nyob lawm os. Ces Vaj thiaj li txawm hais tias, Ab, Maiv Tooj, nrog kuv nyob ib pliag mas. Vaj txawm yuav hais li cas los Maiv Tooj yeej tsis kam nyob li lawm. Ces Vaj thiaj li txawm hais tias, Maiv Tooj, kuv nyiam koj tag npaum li no, koj puas kam yuav kuv? Yog hais tias koj nyiam thiab kam yuav kuv no ces lub hli no xiab kuv yuav tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob. Thaum Maiv Tooj saib zoj Vaj hais li ntawd ces Maiv Tooj thiaj li teb ntua hauv txaj tuaj hais tias, Vaj, hais txog qhov ko ces ntshe kuv yuav tsis kam yuav koj na. Vim kuv nrog koj tham los kuv tsuas nrog koj txuas ncauj txuas lus li yog phooj yog ywg xwb. Vim yog wb nyob koom zej koom zos kuv tsis nrog koj tham los ntshe yuav tsis zoo. Es kuv tsuas lam nrog koj tham txuas ncauj txuas lus kom hnub dhau ua hmo, hmo dhau ua hli xwb. Kuv yeej tsis tau xav hais tias kuv yuav tham koj yuav, thiab tsis tas li ntawd los kuv twb muaj kuv ib tug hluas nraug zoo zoo lawm. Yog li ntawd koj tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Nyob rau peb zos no hluas nkauj tshuav muaj coob muaj ntau, koj mam li mus nrhiav dua lwm tus. Ob, thaum Vaj hnov dheev Maiv Tooj hais li rau Vaj, mas ua rau Vaj lub siab mob dua rhe npaum nkaus li xob tua. Vaj twb yuav luag ntog rau sab phab ntsa sab nraud. Vaj thiaj li txawm hais rau Maiv Tooj hais tias, Maiv Tooj, txawm koj tsis kam yuav kuv los kuv yeej yuav rov qab tuaj dua, tuaj kom txog rau thaum koj kam yuav kuv xwb mas thiaj li yuav tag. Ces Vaj thiaj li txawm sawv tsees ntawm phab ntsa ntawd rov mus tsev lawm. Ho thaum no los txawm cia li ua rau Maiv Tooj ntshai ntshai Vaj. Ces suav txij li hnub ntawd los mus ces Maiv Tooj thiaj li tsis kam nrog Vaj nyob li lawm thiab. Ces txawm nyob nyob los mus muaj ib hmo ntawd Vaj kuj rov qab tuaj mus tsa tsa Maiv Tooj. Ces Maiv Tooj thiaj li hais rau Vaj hais tias, Vaj, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias kuv muaj hluas nraug zoo lawm, es kom koj mus koj tsis txhob tuaj ntxiv. Ua cas koj tseem rov qab tuaj thiab? Txawm koj yuav tuaj los kuv yeej yuav tsis nrog koj nyob lawm. Vaj thiaj li hais rau Maiv Tooj hais tias, Maiv Tooj, qhov koj tsis kam tham kuv no puas yog hais tias vim kuv yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, koj ntshai nyob tsam ib pliag koj tau kuv ces koj ho yuav tau lub neej txom txom nyem puas yog? Maiv Tooj thiaj li hais tias, Vaj, koj tsis txhob hais li ko. Nws tsis yog li qhov koj xav. Qhov kuv tsis kam tham koj no vim yog hais tias kuv twb xub paub Tub Ceeb ua ntej lawm, kuv tsis xav ua siab phem rau nws. Vaj thiaj li hais tias, Maiv Tooj, yog hais tias saum neej no kuv tsis tau koj, ces cia kuv ua ib siab tuag mus es kuv mam li rov qab los mus tos koj xwb. Ub, thaum Vaj hais li ntawd mas ua rau Maiv Tooj haj yam ntshai lauj. Luag tej laus yeej niaj txwm piv txoj lus hais tias tsis hlub tiag txhob dag ruam tsam ruam muaj siab. Yog li thaum no ces Maiv Tooj thiaj li txawm pw twb ywm ntsiag txiaj ntsiag to. Vaj txawm yuav diaj yuav tsa yuav hais li cas los Maiv Tooj yeej tsis teb Vaj li lawm ntag. Vaj nyob nyob ib pliag ces Vaj thiaj li mam khiav rov los mus tsev lawm. Ces thaum no txawm ua rau Vaj khov kho siab tas zog, ib ke tu siab rau nws lub neej, ib ke tu siab rau nws tus kheej, hais tias vim yog nws yug los rau ib tsev neeg tsis muaj niam tsis muaj txiv, yug los yog ib tug neeg phem nraug tsis zoo ntsej tsis zoo muag, es Vaj thiaj li ua heev npaum ntawd los Vaj thiaj li tsis tau Maiv Tooj lub siab. Ces dhau plaws qhov ntawd los mus Vaj tawm rooj plaws ces Vaj yeej seev kho siab zim, seev txog Vaj niam Vaj txiv, seev txog txoj kev ploj kev tuag. Thaum no txawm yuav muaj raj muaj ncas Vaj tsis txawj tshuab los Vaj yeej lam tshuab taug kev nrov nkoov zim tuaj mus li lawm thiab ntag. Muaj nplooj nyob ntawm tej Vaj tsis txawj tshuab los Vaj cia li lam de coj los mus npuav rau qhov ncauj, lam tshuab taug kev tuaj mus li lawm thiab. Ces Vaj sawv seev los mus tau ib nyuag tog hli ntawd xwb ces ub, thaum no Vaj cia li mob nthawv nthav, ces Vaj cia li tuag kiag lawm lauj. Maiv Tooj hnov dheev hais tias Vaj tuag lawm no ces ua rau Maiv Tooj ntshai ntshai tas zog ces Maiv Tooj thiaj li los mus tham kiag rau Maiv Tooj niam thiab txiv hais tias, ob hnub thaum Vaj tseem muaj txoj sia nyob mas Vaj pheej tuaj tsa tsa Maiv Tooj ces Vaj tau hais li rau Maiv Tooj hais tias yog Vaj tuag lawm ces Vaj yuav los mus tos yuav los mus coj Maiv Tooj xwb no. Ces kom Maiv Tooj niam thiab Maiv Tooj txiv pab Maiv Tooj lauj, Maiv Tooj ntshai dhau lawm. Ces thaum no Maiv Tooj niam thiab Maiv Tooj txiv thiaj li mus nrhiav kiag tau ib tug txiv neeb tuaj, lawv kuj ua ib thaj neeb hnyav hnyav tas zog muab Vaj quas kiag lawm thiab. Ces suav txij li Vaj tuag tag los mus ntawd Maiv Tooj yeej tsis lam ua ib tug dab ntub npau suav pom Vaj nyob rau qhov twg li. Ces twb los mus tau ib xyoos txwm nkaus uas twb yuav txog 30 tiag tiag ntawd tsuas tshuav muaj li tsib rau hnub lawm xwb. Ces nyob rau ib hmo ntawd Tub Ceeb thiaj li txawm rov qab tuaj tham Maiv Tooj, tuaj nrog Maiv Tooj nyob nyob ib nyuag pliag ces Tub Ceeb thiaj li hais rau Maiv Tooj hais tias, kuv tus muam twb mus yuav txiv tau ib lub xyoos txwm nkaus no lawm. Yog li ntawd tej zaum txog 30 no xwb ces kuv yuav tuaj yuav koj na Maiv Tooj. Maiv Tooj thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau los mas Tub Ceeb, tiam sis li cas los twb yuav txog 30 lawm ces cia koj tuaj nrog kuv noj peb caug, wb muab peb caug noj tsuag tsuag tag tso wb mam li sib yuav yog. Nyob tsam ib pliag sib yuav lawm ces ho tsis muaj sij hawm yuav tau los ua nkauj ua nraug ntxiv, tsis tau noj peb caug ntxiv lawm. Ces Tub Ceeb thiaj li hais tias, yog koj hais li los ua li koj hais los mas Maiv Tooj. Ces Tub Ceeb twb los mus nrog Maiv Tooj nyob nyob ib tsam, thaum no los kuj lig lawm thiab. Hmo ntawd mas yog ib hmo uas tab tom lub hli nqig yuav tag no na. Ces Tub Ceeb thiaj li txawm rov los mus nce hlo nws tus nees ces Tub Ceeb thiaj li sam nees ntws los mus tsev lawm. Mas nyob rau txoj kev uas los ntawm Maiv Tooj lawv zos los mus rau nraum Tub Ceeb lawv lub zos, mas muaj ib ncua kev ntawd ces yog cov hav xyoob quav ntsuas ntau ntau tas zog. Nyob rau qab ke qaum kev mas cov hav xyoob ntawd tsaus nyos ces thaum koj los mus rau hauv mas txoj kev yeej dub nciab tsaus nti xwb. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd Tub Ceeb sam nees ntws tawm plaws tim Maiv Tooj lawv zos los mus txog ntua rau tim ntug zos xwb ces Tub Ceeb mloog, mas ua rau Tub Ceeb lub siab ces ntshai ruj rwg, zoo nkaus li ua rau nws tsis tau luag kiag li, tsis zoo li txhua zaus li. Ces Tub Ceeb thiaj li sam nees ntws los mus txog ntua rau tim cov hav xyoob quav ntsuas. Ces ua cas thaum no Tub Ceeb txawm cia li pom dheev ib qho dab tsi sa lam pem qaum kev los mus sawv kiag rau ntawm txoj kev thaiv kiag Tub Ceeb hauv ntej lawm ntag. Ua rau Tub Ceeb tus txiv nees ceeb thiab ntshai ces Tub Ceeb tus txiv nees thiaj li dhia ib plhaw siab siab, ua rau Tub Ceeb poob nthav nrov poog rau hauv av. Thaum no Tub Ceeb tus txiv nees cia li lug zog sab kev sab nrad sam nees ntws taug kev los mus tsev ua ntej lawm lauj. Ob, Tub Ceeb poob nthav rau hauv av ces ua rau nws ib sab ceg ntawd sav kiag lawm thiab, nws twb sawv yuav luag tsis tau hauv av los lawm. Tub Ceeb thiaj li ua siab tawv qhawv nthe nqho rau thooj dub nciab ntawd hais tias, koj yog leej twg thiab yog ua li cas koj thiaj li los mus tav kuv kev li no? Ces ua cas thooj niag dub nciab ntawd mas Tub Ceeb yeej tsis paub xyov yog neeg los yog dab li na. Nyob rau hav xyoob ces niag tsaus nyos xwb. Ces Tub Ceeb hais li tag nrho ces txawm teb ntua rau Tub Ceeb ua suab laus taws suab ntxhib khuav tod tuaj ntag hais tias, Tub Ceeb, yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia nyob, yog hais tias koj tsis tau xav tuag, ces koj cia li tseg kiag txij li hnub no mus lawm yav tod koj tsis yeem tuaj ntsib tuaj cuag Maiv Tooj ntxiv lawm na. Kuv twb yuav los mus yuav Maiv Tooj, Maiv Tooj twb yuav yog kuv poj kuv sev lawm. Yog tsis li ntawd, ces kuv yuav muab koj ntxuav kiag xwb ntag. Thaum qhov niag ntawd hais li tas rau Tub Ceeb, Ces nws mam li txav zog rau nram qab ke lawm. Ub, ua rau Tub Ceeb mas ntshai tas zog. Tub Ceeb thiaj li phob phob sawv tau los, ces Tub Ceeb thiaj li maj mam deeg pauv kiag rov qab los mus rau nraum zos lawm. Ces ua cas kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd ces Tub Ceeb cia li los mus ntoog mob ntoog ntsaj, pw nrom cees tib tug ntsej muag daj tseem li ncauj dawb lias rau saum txaj li lawm lauj. Lawv txawm ntoj neeb nrhiav yaig kho npaum li cas los tsawg tus txiv neeb txiv yaig ces yeej hais tias Tub Ceeb poob plig loj dhau lawm, mas yuav tsum tau mus hu plig rau puag nraum qhov Tub Ceeb poob plig nraud los mus, mas seb Tub Ceeb puas yuav zoo tau xwb. Ces Tub Ceeb mob mob los mus tau ob peb hnub tom qab no ntxiv ces txawm txog 30 ces thaum no txiv neeb txiv yaig los tso qhua tas ces lawv tsis ua neeb lawm thiab lauj. Ces Tub Ceeb thiaj pheej tag niaj hnub los mus ntoog mob ntoog ntsaj los mus nrog tsis tau Maiv Tooj noj peb caug. Yog li nyob kiag rau hnub xiab ib ntawd ces Maiv Tooj kuj tu tsuag tsuag zam tag nrho kwv kaus piav yeev tuaj mus rau tom tshav pob. Nws yeej xav hais tias li cas los tej zaum Tub Ceeb yeej yuav tsum tuaj rau tod xwb. Tiam sis Maiv Tooj twb tuaj mus pov pov pob twb yuav tav su, xam rau qhov twg los ua cas yeej tsis pom Tub Ceeb li. Ces tib lub sij hawm ntawd ua cas txawm muaj peb tug hluas. Peb tug hluas ntawd mas yeej tsis paub xyov tuaj qhov twg tuaj li, yog peb tug neeg txawv ntsej muag xwb. Lawv cia li ncaj qha los mus nrog Maiv Tooj tham thiab los mus nrog Maiv Tooj pov pob. Ces Maiv Tooj twb nrog lawv pov pob los mus ib hnub tsaus ntuj, Maiv Tooj los mus tsev ces lawv kuj txawm mus tsev tas lawm thiab. Nyob rau hmo ntawd Maiv Tooj tos tos los mus ib tsam los ua cas yeej tsis hnov Tub Ceeb tuaj tsa tuaj diaj Maiv Tooj li. Ces thaum no yeej ua rau Maiv Tooj ntxhov siab kawg nkaus, tsis paub xyov yog muaj dab tsi tshwm sim rau Tub Ceeb lawm los xyov yog Tub Ceeb yeej tsis hlub tsis tshua Maiv Tooj tiag, es Tub Ceeb thiaj li tsis tuaj li nkawd tej lus tau hais tseg. Ces kaj ntug los mus rau hnub thib ob twb yog xiab ob kiag lawm. Maiv Tooj noj tshais tsuag tsuag tag nrho ces Maiv Tooj thiaj li rov qab tu zam zoj zeeg hnub yuav ntseg. Ces Maiv Tooj thiaj li ncaj qha rov qab tuaj mus rau tom tshav pob mus pov pob. Maiv Tooj tuaj mus txog rau tod no ua cas peb tug hluas nag hmo los mus nrog nws pov pob twb tuaj ua ntej rau tod lawm thiab. Ces Maiv Tooj los mus txog ntua xwb lawv thiaj li txawm rov loo los mus nrog Maiv Tooj pov pob. Maiv Tooj ib ke los mus pov pob ib ke xam ntsig lees rau lub tshav pob ntawd seb ho puas pom Tub Ceeb tuaj nyob tuaj sawv rau qhov twg, los ua cas yeej tsis pom Tub Ceeb li. Ces peb tug hluas ntawd twb los mus nrog Maiv Tooj thiab Maiv Tooj ob tug phooj ywg pov pob pob los mus twb yuav tsaus ntuj hnub qaij. Ces thaum no Maiv Tooj thiaj li txawm hais rau peb tug hluas ntawd hais tias yuav tsaus ntuj lawm thiab ces ntshe Maiv Tooj lawv yuav rov mus tsev, yuav mus pub qaib pub npua. Ces thaum no tus hluas uas pheej los mus nrog Maiv Tooj tham ntawd thiaj li txawm hais rau Maiv Tooj hais tias, Ab Maiv Tooj, tuaj nrog koj pov pob tau ob hnub no ces kuv nyiam koj heev lawm. Yog hais tias koj tsis xav li cas es koj nyiam kuv li kuv nyiam koj thiab no ces kuv yuav yuav koj coj koj mus nrog kuv nyob ntag. Ces Maiv Tooj thiaj li txawm hais tias, Tsis txhob tso dag li ko, nyob tsam ib pliag peb muaj muaj siab rau nej ces nej ho yuav mus lawm ntsiag to tsis tuaj thiab. Tus hluas ntawd thiaj li hais tias, Kuv hais tiag tiag ho Maiv Tooj, yog hais tias koj nyiam kuv tiag no ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus hmo no ntag. Thaum Maiv Tooj saib zoj tus hluas ntawd ua tiag lawm ces Maiv Tooj thiaj tig rov qab hais rau hais tias, Ab leej nus Hmoob, kuv los niag phem phem nkauj twb tsis zoo nkauj thiab tsis tas li ntawd los kuv tseem nrog niam txiv nyob tsis tau txaus mas kuv tsis tau xav yuav txiv li. Es yog hais tias koj ho xav yuav poj niam lawm no los hluas nkauj coob tag npaum li no, koj mus saib seb koj ho nyiam tus twg no los koj ho yuav tus ntawd mus nrog koj nyob. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv tseem tsis tau xav yuav txiv, thiab ib qho ntxiv los kuv twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm kuv tsis tau hais qhia rau nej xwb, es tej zaum kuv yuav tsis kam yuav koj. Ces tus tub hluas Hmoob ntawd thiaj li txawm hais rau Maiv Tooj hais tias, Maiv Tooj, mas kuv nyiam koj heev dhau lawm. Tag nrho cov hluas nkauj hauv zos no yeej tsis muaj ib tug twg kuv yuav nyiam npaum koj. Ces txawm hais tias koj yuav tsis tau kam yuav txiv thiab koj yuav muaj hluas nraug zoo lawm los li cas los hmo no kuv yuav tsum los mus yuav kom tau koj xwb na. Ob, thaum no ces txawm ua rau Maiv Tooj ntshai lauj. Ces Maiv Tooj thiaj li hais kiag rau Maiv Tooj ob tug khub ntawd hais tias, Nkawd, lig lawm thiab ces los peb mus tsev os, peb yuav mus pub qaib pub npua nyob tsam ib pliag cov laus cem. Ces Maiv Tooj cia li tig loo ua ntej lawm ntag. Maiv Tooj ob tug khub thiaj li hais rau ob tug tub hluas Hmoob ntawd hais tias, Yog li ces nkawd nej txhob xav li cas, es peb yuav mus tsev lawm na. Tso yog hais tias tag kis peb rov qab tuaj dua no peb mam li rov qab tuaj pov pob ua ke dua. Ces Maiv Tooj ob tug khub ntawd los thiaj li txawm tig loo nrog Maiv Tooj los mus lawm. Mas thaum lub sij hawm lawv los mus ntawd ces peb tug hluas Hmoob ntawd lawv yeej tseem nyob lawv rau nram tshav pob. Ces Maiv Tooj lawv lub tsev no mas ho yog ib lub nyob kiag rau puag pem qaum zos thiab. Ces Maiv Tooj muaj ib tug khub los yog ib tug muj ntawm lub tsev no mas nyob rau pem plawv zos. Ho muaj ib tug ntawd ces lub tsev yeej yog nyob puab kiag Maiv Tooj lawv lub thiab xwb ntag. Ces thaum los mus txog rau pem plawv zos ces Maiv Tooj ib tug khub ntawd kuj los mus rau hauv nws lub tsev lawm. Yog li thaum no ces tshuav Maiv Tooj thiab nws ib tug khub ntawd lawm xwb, nkawd thiaj li los mus rau pem lawv tsev. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav dhau plaws ntawm Maiv Tooj ib tug khub ntawd tsev los mus deb muaj thaj tsam li ob lub ntsis ntoo rau pem toj zog xwb. Ces ob thaum no Maiv Tooj cia li mob plab dias hau nthawv nthav ces Maiv Tooj cia li ntog kiag nrov vij voog rau ntawd, ua rau ris tsho tej los av tag. Ces thaum no Maiv Tooj cia li ob peb nciaj ob peb nciaj xwb ces npua ncauj npua ntswg cia li npau nto plaws. Ces cia li ua rau Maiv Tooj ua tib tug caj dab lem cees ces Maiv Tooj cia li tuag kiag tam sim lawm lauj. Ua rau Maiv Tooj tus phooj ywg ntawd ntshai heev ces nws thiaj li tsa suab hlo qw. Ces tus phooj ywg uas nyob rau lub tsev nram hav zog no hnov ces thiaj li tawm plaws tuaj. Cov neeg zej zog uas nyob rau ib cheeb tsam ntawd los kuj tib yam nkaus. Ces thaum no Maiv Tooj ib tug phooj ywg ntawd thiaj li mam khiav sa lam mus hu Maiv Tooj niam thiab txiv tuaj txog. Ces Maiv Tooj nws twb tuag nws lawm tib tug caj dab lem cees qhov ncauj zij nkas nyob rau ntawd. Ob, lawv saib zoj ua cas Maiv Tooj cia li zoo li ntawd lawm lauj, tsis paub yuav ua li cas rau. Ces Maiv Tooj niam thiab txiv cia li ua ib siab muab Maiv Tooj coj mus ua dab ua qhua rau pem tsev lawm xwb. Mas nyob li ntawm peb tug tub hluas Hmoob uas los mus nrog Maiv Tooj lawv pov pob ntawd ces tsis yog neeg na, peb tug ntawd mas yog peb tug dab tsov xwb. Muaj ib tug ces txawm yog Vaj ntag. Tiam sis Vaj los mus lub ntsej muag qub ces Vaj ntshai nyob tsam Maiv Tooj paub, ces Vaj thiaj li txia ua rau tus neeg tshiab lawm. Ces thaum no ces yog Vaj lawv twb los mus coj tau Maiv Tooj mus lawm no na. Tus tuag ntawd ces tsis yog Maiv Tooj ho yog lawv muab ib yav kav tsawb coj los mus hloov lawm xwb. Ces Vaj lawv thiaj li tau coj Maiv Tooj los mus nyob rau puag tim roob kom puv ib tsug 13 hnub, es Maiv Tooj ciaj ua dab ua tsov tso, lawv mam li coj Maiv Tooj los mus nrog yawg Liaj Tsua lawv nyob. Ces lub sij hawm ntawd los tab tom yog lub tsiab peb caug thiab, yog li no lawv kuj muab Maiv Tooj ua dab ua qhua los mus tsis ntev. Ua tsuag tsuag tau tib hnub tib hmo ntawd xwb ces lawv cia li muab Maiv Tooj coj los mus nruam sim lawm. Yog li lub sij hawm no ces Maiv Tooj tus hluas nraug uas yog Tub Ceeb nws twb tsis tau paub dab tsi li na. Nyob los rau hnub xiab peb uas twb yuav tsaus ntuj ntawd ces Tub Ceeb muaj ib tug phooj ywg mus ua si rau puag nraum Maiv Tooj lawv zos los. Ces hnub no no mas Tub Ceeb ho ib nyuag khai zog lawm thiab sawv tau los mus zaum sawv tau los mus ncig lawm. Ces Tub Ceeb tus phooj ywg ntawd thiaj li txawm los mus hais rau Tub Ceeb hais tias, Tub Ceeb, koj mob mob tau ob peb hnub no koj tsis mus cuag koj tus hluas nkauj li, ua yog li ntawd koj puas tau paub dab tsi? Tub Ceeb thiaj li hais tias, Ub, kuv tsis tau paub dab tsi li as, ua yog li ntawd ho muaj dab tsi mas? Thaum no Tub Ceeb tus phooj ywg ntawd thiaj li hais tias, Tub Ceeb, hnub no kuv mus noj peb caug rau puag nraum koj tus hluas nkauj lawv zos los, mas koj tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia lawm na. Lawv twb muab ua kev cai dab qhuas tag, ces kuv yuav los no lawv twb yuav kwv coj mus nruam sim lawm thiab ntag. Es yog hais tias koj tsis tau paub no ces kuv los mus hais li ntawd rau koj, es koj txhob mus ntsib mus cuag nws lawm, nws tuag lawm tiag tiag na. Thaum Tub Ceeb tus phooj ywg hais li ntawd rau Tub Ceeb tag nrho ces Tub Ceeb nws hnov nws lub siab poob thav. Tub Ceeb thiaj li ncaj qha los mus tuav nkaus Tub Ceeb tus phooj ywg ntawd ob sab xub pwg, muab Tub Ceeb tus phooj ywg ntawd ob peb diaj thiab hais tias, Koj hais tiag los yog koj hais dag? Yog hais tias hais dag xwb tsis txhob lam tso dag li no rau kuv lawm, ib pliag kuv tsis txaus siab rau koj. Koj puas paub hais tias Maiv Tooj wb twb cog lus tseg tas lawm, kuv yuav mus yuav nws los ua kuv poj niam, yog vim li cas koj thiaj li hais li ko rau kuv? Tub Ceeb tus phooj ywg thiaj li rov qab hais tias, Tub Ceeb, phooj ywg zoo npaum wb no kuv yuav dag koj tus dab tsi? Kuv hais tiag tiag li na. Nag hmo ntawd hnov hais tias Maiv Tooj lawv mus noj peb caug los, ces Maiv Tooj cia li los mus ntog rau pem tog kev ces Maiv Tooj cia li tuag qhov ntawd li lawm. Ces lub caij no los lub caij noj peb caug thiab ces lawv cia li muab Maiv Tooj ua dab ua qhua los mus sai sai hnub no tib hnub xwb ces lawv muab Maiv Tooj kwv coj mus zais lawm tiag tiag. Mas koj yuav tsum ntseeg kuv, koj tsis txhob mus lawm na, mus los yeej tsis zoo dab tsi lawm. Ces lub sij hawm ntawd twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lauj. Thaum uas Tub Ceeb tus phooj ywg los mus hais li ntawd rau Tub Ceeb ces ua rau mob Tub Ceeb lub siab heev li. Ces Tub Ceeb thiaj li ncaj qha los mus qhib kiag nws tus txiav nees nram nkuaj. Ces Tub Ceeb thiaj li nce hlo rau saud ces Tub Ceeb thiaj li sam nees ntws sawv kev tsees tuaj mus rau puag nraum Maiv Tooj lawv zos lawm. Ua cas Tub Ceeb tuaj mus txog rau nraum Maiv Tooj lawv zos ces qab vaj tsib taug sw tsawm, pom tej tswg uas lawv tshwm tshav ntawd ces tseem txhos nplawg ntias, Pom tej nplooj nqeeb nplooj tauj nplooj tsawb uas lawv txiav los mus pua es tua nyuj tua twm ntawd ces tseem los ntshav liab vog. Ho nyob rau qab vaj tsib taug ntawd ces neeg tseem nyob sib nrhav rau ub rau no. Tub Ceeb los mus pom dheev li ces zoo nkaus li ua rau Tub Ceeb tus ntsuj twb tsis puab cev li lawm. Tub Ceeb hnov Tub Ceeb pob ntseg laj tag, Tub Ceeb thiaj li nqis lias saum nws tus nees los, ncaj qha los rau pem Maiv Tooj lawv tsev. Los mus txog rau pem ces xyov Maiv Tooj txiv rau twg lawm, tiam sis pom Maiv Tooj niam zaum tib pob rau tim txaj quaj quaj tib tug plaub ntxhov nphoov. Tub Ceeb thiaj li los mus hais tias, Maiv Tooj niam, puas yog hais tias Maiv Tooj tsis nrog peb nyob lawm? Maiv Tooj niam thiaj li hais tias, Yog kawg los mas me Tub Ceeb, koj tuaj tham tham Maiv Tooj koj tsis yuav ces zaum no tag nrho ib sim neej koj yuav tsis tau ntsib tsis tau pom Maiv Tooj ntxiv lawm os mog. Ob, ua rau mob Tub Ceeb lub siab heev li lauj. Tub Ceeb tsis quaj los kuj muaj ntws si. Tub Ceeb los mus nrog Maiv Tooj niam thiab Maiv Tooj txiv nyob nyob ib nyuag tsam zoj twb yuav tsaus ntuj, ces Tub Ceeb cia li sam nees ntws ua ib siab rov qab los mus rau puag nraum zos nraum no lawm. Yog li lub sij hawm uas Vaj lawv coj tau Maiv Tooj nrog lawv los mus txog rau puag tim roob, mas lawv yuav tsis tau coj Maiv Tooj mus na. Lawv yuav coj Maiv Tooj los mus nyob rau tid kom puv ib tsug 13 hnub, thaum twg lawv muab Maiv Tooj tso plig tag, es Maiv Tooj tsheej tsheej dab tsheej tsheej tsov lawm tiag lawv mam li coj Maiv Tooj mus. Tiam sis lub sij hawm no ces Maiv Tooj noj tsis tau lawv tej zaub tej mov li lauj. Lawv tej zaub tej mov ces yog nqaij nyoos thiab yog ntshav liab ploog xwb. Ces Maiv Tooj noj tsis tau, Maiv Tooj noj thaum twg ces Maiv Tooj ntuav ua iam, thiab lawv cev hlo rau Maiv Tooj ces Maiv Tooj yeej fee hlo rau sab tod lawm xwb. Ces ua rau Maiv Tooj tshaib tshaib plab tas zog. Vaj lawv twb coj Maiv Tooj los mus nyob tau muaj li tsib rau hnub rau tid, Maiv Tooj yeej tsis tau noj ib yam dab tsi li ntag. Thaum no ua rau Maiv Tooj tsis muaj ib lub zog li lawm. Ces Vaj thiaj li txawm kom ob niag nyuam poj ntxoog rov qab los mus nyiag zaub nyiag mov rau puag tim zos no nqa rov qab los mus rau Maiv Tooj noj. Mas thaum nqa tau cov zaub mov ntawd los mus txog ces Maiv Tooj thiaj li ib nyuag noj tau zog xwb. Ces lawv twb coj Maiv Tooj los mus nyob nyob twb puv ib tsug 13 hnub, thaum no Maiv Tooj tsis kam noj lawv tej zaub mov, ces Maiv Tooj yeej tsis ciaj mus ua dab ua tsov li thiab lauj, Maiv Tooj yeej tseem yog tib tug neeg zoo li qub xwb ntag. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd thaum Vaj lawv twb yuav coj Maiv Tooj nrog lawv mus rau puag nraum yawg Liaj Tsua teb yawg Liaj Tsua chaw lawm, ces Vaj thiaj li txawm hais rau nws ob niag phooj ywg thiab hais rau ob tug nyuam poj ntxoog hais tias, Peb yuav mus lawm ces nej nyob no zov kuv poj niam na, tso kuv yuav rov qab khiav khiav mus rau puag tim zos, mus ntsib mus cuag kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ib nyuag pliag tso kuv mam li los peb mam li mus. Nyob tsam ib pliag peb mus zaum no ces yuav tsis tau rov los ntxiv lawm. Ces kuv los kuv tseem nco nco kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd thiab ces kuv rov los mus saib nkawd ib nyuag muag tso. Ces Vaj tus txiv ntxawm uas Vaj ib txwm nrog nyob ntawd muaj lub npe hu hais tias Tsab Lis no. Thaum Vaj rov loo los mus txog rau tim zos ces tab tom tsaus ntuj lig los mus ib tsam. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd Vaj tus txiv ntxawm txawm cia li ua dab ntub npau suav pom Vaj ncaj qha rov los. Vaj kuj nqa tau ib ceg nqaij coj los mus khuam kiag rau pem phab ntsa thiab. Ces Vaj mam li los mus zaum kiag rau ntawm qab cub nrog tus txiv ntxawm tham. Tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Me tub Vaj, yog koj tiag sav? Ua cas koj twb tuag lawm es koj ho rov los mus txog rau ntawm ko? Vaj thiaj li txawm hais rau tus txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, kuv tseem tsis tau tuag, tiam sis twb yog yawg Liaj Tsua lawv los mus coj los mus tos kuv mus nrog lawv nyob lawm xwb. Ces tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Ob, yog li ntawd xwb los me tub Vaj? Uas yog li ntawd koj lam los saib koj niam ntxawm wb xwb los koj los no muaj dab tsi? Ces Vaj thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, kuv los no twb yog kuv rov qab los mus yuav Maiv Tooj na. Peb twb los mus yuav Maiv Tooj, coj Maiv Tooj nrog peb los mus nyob rau puag tim qab roob tid muaj li kaum tawm hnub no lawm. Tiam sis Maiv Tooj noj tsis tau peb cov zaub mov li ces Maiv Tooj nrog tsis tau peb mus es peb thiaj li tseem tsis tau mus xwb. Mas peb los twb los mus nyob rau tid tau muaj ntau hnub no lawm thiab, ntshai nyob tsam ib pliag ho lam muaj neeg tuaj pom. Ces tej zaum tag kis noj tshais tag xwb peb yuav los mus lawm os. Peb yuav tav zaj ntav zaj roob tid los mus rau pem tshuaj pov qub teb, ces peb mam li ntxeev lub nyuag dawm ntawd rau sab zoov loj puag nraum ub. Mas kuv los no ces tej zaum kuv yuav los mus nqa niam ntxawm neb ib qho mov mus rau Maiv Tooj noj, es seb tag kis Maiv Tooj thiaj li yuav nrog peb mus tau. Ces nyob rau hauv tus dab ntub npau suav, Vaj kuj txawm los mus nrog Vaj txiv ntxawm Tsab Lis sib tham li ntawd ib nyuag pliag zoj. Ces ua cas Vaj tus txiv ntxawm txawm cia li hnov dheev los. Ces lub sij hawm ntawd nyuam qhuav yog ib tag hmo dua xwb no na. Ces Vaj tus txiv ntxawm txawm cia li hnov tshawb tshawb tais diav lauj kaub, ua rau tais diav lauj kaub mas nrov zom zaws rau tom qhov chaw ua mov tuaj. Ob, ua rau Vaj txiv ntxawm mas ntshai heev li lauj. Hnov ib ce kub lug ho pw tsis tsaug zog li lawm ntag, yeej mloog ntsoov seb qhov niag ntawd yuav ua li cas ntxiv lawm xwb. Ces hnov tais diav lauj kaub nrov nrov ib nyuag pliag ces txawm cia li hnov los mus qhib kiag lub qhov rooj nrov qeb no, ces cia li tawm plaws rau sab nraum zoov lawm. Yog li mam rov qab ntsiag txiaj ntsiag to los mus ib hmos, kaj ntug rau tag kis tshiab, ces ua cas Tsab Lis nkawd ib niam txiv sawv los mus no txawm pom muaj ib ceg nqaij npua teb khuam kiag rau pem hauv plag ntag. Ua twb zoo los mus saib ces ces nqaij npua teb ntawd mas tsis zoo li xuas riam xuas dab tsi los mus hlais ho, zoo li xuas kaus hniav los mus ntxo xwb. Ces thaum no ua rau Tsab Lis poj niam mas yeej poob siab tag thiab hais tias, Koj txiv, ua cas nyob nyob cia li lam muaj ib ceg nqaij npua teb nyob rau pem no, thiab lub qhov rooj nag hmo kuv twb muab kaw zoo zoo lawm ua cas tag kis no sawv los lub qhov rooj ho qhib cuab nplhus li ntawd. Ces Tsab Lis mas yeej paub hais tias yuav tsum yog Vaj nqa los mus li lawm. Tsab Lis thiaj li txawm los mus ntxhi ntxhi rau nws tus poj niam hais tias, Nag hmo Vaj los npau suav rau kuv hais tias Vaj los mus saib wb no tej zaum Vaj nqa los xwb. Tiam sis kuv tsuas tham rau koj xwb os, koj ua twj ywm tsis txhob ua ncauj ntau, nyob tsam ib pliag ho tau kua haum. Ces thaum no Tsab Lis tus poj niam ua tsuag tsuag tshais tiav tag nrho. Ces Tsab Lis tus poj niam ntawd mas nws ho muaj ib tug niam hluas los mus yuav txiv kiag rau hauv lawv lub zos nyob rau nram qab zog thiab. Ces Tsab Lis tus poj niam tus niam hluas ntawd tus txiv no mas ho yog tub ceeb lawv cov kwv tij kiag thiab. Ces nws los mus yuav poj niam rau nrad ces cia li los mus caum niam tais lawv los mus nyob rau nrad lawm xwb. Yog li ces nyob rau tag kis ntawd Tsab Lis tus poj niam thiaj li ncaj qha tuaj mus tog xaiv rau nws tus niam hluas. Poj niam Hmoob no mas feem ntau ces yog cov neeg uas nyiam nyiam tog xaiv na. Nws yeej khaws tsis tau ib yam dab tsi cia li os, paub kiag tej yam dab tsi tshiab xwb ces twb yuav maj coj mus tog xaiv rau lwm tus lawm ntag. Tsab Lis poj niam tuaj mus txog ntua rau nram tus niam hluas ces thiaj li txawm tuaj mus tham tsuag tsuag piav rau tus niam hluas raws li qhov Tsab Lis piav rau nws hais tias, Ua cas tag kis no wb sawv los ces txawm cia li muaj ib ceg nqaij npua teb khuam tsw nyoos ntxiag rau pem hauv plag, ho wb lub qhov rooj txuas ces qhib cuab ntshus tsis kaw li. Kuv thiaj li noog Tsab Lis hais tias ua cas ho zoo li ntawd. Ces Tsab Lis txawm hais rau kuv hais tias nag hmo ntawd mas Tsab Lis ua npau suav pom wb tus tub Vaj los mus hais rau Tsab Lis hais tias nws nqa ces nqaij npua teb ntawd los mus rau Tsab Lis wb no. Tsab Lis thiaj li noog hais tias ua yog li ntawd tub Vaj lam los mus saib wb xwb los tub Vaj los mus dab tsi? Ces Vaj thiaj li hais rau Tsab Lis hais tias twb yog Vaj los mus yuav Maiv Tooj no. Ces ntshe qhov Maiv Tooj tuag txawv txawv li ntawd mas yuav tsum yog Vaj los mus yuav Maiv Tooj lawm xwb. Ces thaum no Tsab Lis tus poj niam los mus piav li ntawd rau nws tus niam hluas mloog tas, ces nyob rau hnub ntawd nkawd ob niam txiv ntawd tseem tab tom yuav tuaj mus rau nraum tub ceeb lawv zos thiab. Tub ceeb lawv ua ib rooj plig rau nraud ces tseem yuav tuaj mus koom tub ceeb lawv thiab no lauj. Ces tab tom tus poj niam Hmoob ntawd tau qhov ntawd ces nws thiaj li tuaj mus txog ntua rau nraum tub ceeb lawv zos. Ces thiaj li tuaj mus tham tsuag tsuag rau tub ceeb niam ces tub ceeb txawm los mus hnov. Ces tub ceeb thiaj li ua twb zoo noog. Ces tub ceeb lawv tus niam ntxawm ntawd thiaj li piav rau tub ceeb hais tias qhov Maiv Tooj tuag ntawd mas tsis yog Maiv Tooj muaj mob muaj nkeeg tuag ho twb yog nkawd tus txiv laus Tsab Lis muaj ib tug tub ntsuag lub npe hu ua Vaj no tau tuag mus tau ib lub xyoos ntawd lawm, yog nws rov qab los mus tos Maiv Tooj lawm xwb. Mas nag hmo ntawd nyuam qhuav los muaj npau suav rau Tsab Lis hais tias Vaj coj Maiv Tooj mus tau npaum no hnub ces Maiv Tooj noj tsis tau lawv tej zaub mov haus tsis tau lawv tej dej li ua rau Maiv Tooj mus tsis taus. Ces lawv twb coj Maiv Tooj los mus nyob rau puag tim taw roob tid tau muaj kaum tawm hnub no lawm. Yog li ntawd lawv los kuj ntshai nyob tsam ib pliag muaj neeg tuaj mus pom lawv thiab. Ces tej zaum hnub no lawv yuav muab Maiv Tooj coj los mus rau puag pem yawg Tshua Pov qub teb, yuav hla lub dawm ti ti pem los mus rau sab zoov sab nraum ub, es mam li coj Maiv Tooj mus seb Maiv Tooj ho puas yuav noj tau lawv tej zaub mov, Maiv Tooj thiaj li yuav txia tau los muaj dab tsov nrog lawv mus no. Ces thaum lub sij hawm tub ceeb los mus hnov li no ces ua rau tub ceeb lub siab mob ncu nco. Tub ceeb thiaj li tso plhuav tej hauj lwm ntawd tseg, tub ceeb thiaj li sam nees ntws ncaj qha tuaj mus rau puag nraum Kob Lawj Xeeb lawv lub zos lawm. Yog yuav tuaj mus hais Kob Lawj Xeeb kom Kob Lawj Xeeb pab nrog nws mus tos kev, muab cov nyuag dab tsov ntawd tua pov tseg, coj kom tau Maiv Tooj nrog nws rov qab. Ces tub ceeb thiaj li sam nees ntws tuaj mus lawm tib tsam zoj hnub ntseg ntawd xwb ces tub ceeb kuj tuaj mus txog ntua rau puag nraum Kob Lawj Xeeb lawv zos. Hnub ntawd los kuj yog zoo sij hawm thiab Kob Lawj Xeeb kuj nyob rau hauv tsev xwb tsis mus qhov twg. Ces tub ceeb thiaj li txawm tuaj mus piav tsuag tsuag li tej xwm txheej tau tshwm sim ntawd rau Kob Lawj Xeeb mloog tas, thiab tias kom Kob Lawj Xeeb cia li nrog tub ceeb los mus tos kev, nyob tsam ib pliag tus nyuag tsov Vaj ntawd ho muab nws tus hluas nkauj Maiv Tooj coj los mus dhau rau puag pem dawm pem lawm. Ces thaum no Kob Lawj Xeeb los thiaj li tsis tos qeeb, Kob Lawj Xeeb thiaj li npaj zoj zeeg nws tej cuab yeej. Ces Kob Lawj Xeeb thiab Tub Ceeb nkawd thiaj li nqa tau ob rab ntaj thiab nqa tau ob rab phom. Nkawd thiaj li ncaj qha rov qab tuaj mus rau puag nraum yawg Tshua Pov qub teb. Es nraud mas muaj ib lub dawm ti ti tas zog, ob lub roob uas laug los mus ntawd ces yog ob lub roob zeb roob tsua xwb, ces qhov ntawd thiaj li tsuas muaj kiag lub nyuag dawm av. Tsis hais tej nyuag kauv mos lwj npua teb, dab tsi los yeej los mus hla lub dawm ntawd nkaus xwb na. Ces thaum lub sij hawm uas Tub Ceeb thiab Kob Lawj Xeeb nkawd los mus txog ntua rau puag nraum lub dawm nraud tab tom hnub dai ncuv rau tim npoo roob uas hnub liab pliv ntawd ntag, ces nkawd los mus zaum zoj tib pliag zov xwb ces ua cas txawm hnov tsuj khaub nrov rij tshuaj rau nram hauv ntej los. Nkawd nkaum rau pem lub nyuag hauv paus xyoob xauj tuaj mus no, tus ua ntej ntawd ces yog tib tug txiv yawg tsov qhov muag ple lawm, tib tug taub hau pam thawj lawm luaj nkaus mej loos, es rawv Maiv Tooj rau saum tus txiv yawg tsov ntawd dab qaum. Ho muaj ob tug niag loj sib luag lawv tus niag txiv yawg tsov ntawd qab thiab ntag. Thaum no nkawd ua tib zoo saib no ua cas ho tsis pom ob niag poj ntxoog, tsis paub xyov ob niag poj ntxoog ncaim dua qhov twg lawm. Ces Tub Ceeb thiab Kob Lawj Xeeb nkawd ob rab phom ntawd mas nkawd yeej muab tswm zoo zoo rau mom txwv tib si rau hauv lawm na. Npaj tos cov niag tsov ntawd los txog ces tua lawm xwb ntag. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li hais rau Tub Ceeb hais tias, Muab koj rab phom rau kuv saib seb. Tub Ceeb thiaj li cev hlo nws rab phom rau Kob Lawj Xeeb. Kob Lawj Xeeb thiaj li tshuab tsuj tsuag tib zaj khawv koob rau tag nrho, rov qab cev hlo rau Tub Ceeb. Kob Lawj Xeeb los kuj tshuab tsuj tsuag tib zaj khawv koob rau nws rab phom thiab. Nkawd thiaj li taw ntshis los rau peb tug niag txiv yawg tsov nrad. Thaum peb tug niag txiv yawg tsov los mus txog ze ntxim li phom tua raug lawm ces Tub Ceeb thiaj li rau ntua rau tus niag txiv tsov uas ev Maiv Tooj ntawd hauv siab. Tus txiv yawg tsov ntawd ces txawm yog Vaj ntag. Tub Ceeb rau ntua rau hauv siab ces Tub Ceeb thiaj li tib kaus qib tib tsaug phom nrov pooj vaj nkig nkuav pem no tuaj mus. Tus niag txiv yawg tsov ntawd thiaj li dhia tib plhaw ua rau Maiv Tooj poob nthav rau hauv av. Dhia tib plhaw siab siab txij nkaus ru tsev rov qab poob nrov poog rau hauv. Ces ua rau tus niag txiv yawg tsov ntawd huaj cheej thawv nthav cia li tuag kiag lawm. Thaum no Kob Lawj Xeeb thiaj li tib tsaug phom los mus rau ob niag nram qab, ces teb ib niag zuav zog rau nrad lawm thiab lauj, tshuav ib niag. Ces niag ntawd ceeb thiab ntshai ces niag ntawd cia li dhia daj daum, pos tw nthoob rov qab rau puag nram vos hav loj lawm. Thaum Tub Ceeb thiab Kob Lawj Xeeb nkawd saib ob niag tsov tuag lawm lauj, ces nkawd thiaj li mam tawm los mus. Lub sij hawm no ces Tub Ceeb thiaj li rov qab tswm tsuj tsuag phom tau. Tub Ceeb ncaj qha los mus txog ntua, Tub Ceeb thiaj li taw ntshis phom rau Maiv Tooj thiab hais tias, Seb koj yuav ua neej ces txawm ua kiag, yuav ua dab ces txawm ua kiag soj. Yog tsis li ntawd ces kuv yuav xuas phom rau koj taub hau kom koj txij taub hau dhia rhees ntag. Mas nyob li ntawm Maiv Tooj ces Maiv Tooj yeej tsis kam noj Vaj lawv tej zaub mov. Ces txawm lawv yuav coj tau Maiv Tooj mus tau npaum ntawd hnub los Maiv Tooj yeej tseem yog neeg, yeej tseem nco tau txhua yam meej meej tseeb no na. Ces thaum Tub Ceeb taw ntshis phom rau Maiv Tooj taub hau ces Maiv Tooj thiaj li tsa suab hlo quaj thiab hais tias, Vaj, tseem yog kuv xwb tiag los mas. Kuv yeej tseem yog neeg, kuv yeej tseem nco tau txhua yam, kuv tseem nco tau koj. Yog li ntawd tsis txhob tua kuv os. Thaum Maiv Tooj hais li kiag rau Vaj ces Vaj thiaj li mam tso plhuav nws rab phom. Vaj thiaj li rub rhe Maiv Tooj los mus qawm lias thiab hais tias, Maiv Tooj, tseem yog koj tiag los? Maiv Tooj thiaj li quaj quaj thiab hais tias, Tseem yog kuv kawg os Vaj. Vaj thiaj li hais tias, Kuv twb xav hais tias ntshe cov nyuag dab tsov coj koj mus tau npaum no hnub ces ntshe koj twb mus ciaj ua dab ua tsov lawm no. Maiv Tooj, kuv zoo siab heev uas tseem yog koj. Ces lub sij hawm ntawd Maiv Tooj poob saum tus niag txiv tsov dab qaum los mus rau av ces sav nws sab ceg lawm thiab nws mob mob taw tas zog. Ces Tub Ceeb thiaj li txawm ev Maiv Tooj ces Kob Lawj Xeeb lawv thiaj li nqis rov qab los mus rau puag nram yawg Tshua Pov qub teb. Thaum lawv los mus txog rau nrad xwb ces twb tsaus ntuj zuag ntuj sib faib siav ntawd lawm. Ces lawv thiaj li maj mam ev Maiv Tooj los mus rau puag nram Maiv Tooj lawv zos. Thaum los mus txog rau puag nram Maiv Tooj lawv zos ces twb tsaus ntuj los mus ib tag hmo, lawv mam li los mus txog, ua rau aub mas tom nqaj to, tom sib huas nyev tsauj tsi tuaj rau lawv. Tub Ceeb thiaj li ev Maiv Tooj los mus rau pem Maiv Tooj lawv tsev, los mus khob khob qhov rooj thiab hais tias, Maiv Tooj niam thiab txiv, neb puas tau tsaug zog? Yog tsis tau tsaug zog no sawv los mus qhib Maiv Tooj wb qhov rooj. Ua rau Maiv Tooj niam thiab txiv hnov ces nkawd thiaj li txawm teb hauv tsev tuaj hais tias, Neb yog leej twg? Ua cas twb tsaus ntuj tav tsam no neb haj tseem los mus hais li ko? Tub Ceeb thiaj li hais tias, Yog kuv xwb os, twb yog kuv raws qab mus coj tau Maiv Tooj los lawm. Ces thaum no Maiv Tooj niam thiab txiv mam li los mus qhib qhov rooj no, o, yog Tub Ceeb. Tub Ceeb ev rawv Maiv Tooj rau nraum dab qaum yog Maiv Tooj thiab, ho muaj ib tug ntawd yog Kob Lawj Xeeb. Ces thaum no thiaj li mam coj Maiv Tooj los mus rau hauv tsev, Maiv Tooj lawv cov niam txiv tub thiaj li mam los mus sib qawg quaj. Maiv Tooj niam thiab txiv thiaj li mam noog lub paus lub ntsia hais tias teeb meem yog li cas es Maiv Tooj twb tuag lawm sav, ua cas Tub Ceeb ho tseem mus coj mus tos tau Maiv Tooj rov los txog rau ntawd thiab. Ces Tub Ceeb thiab Maiv Tooj nkawd thiaj li mam piav lub paus lub ntsis rau Maiv Tooj niam thiab txiv mloog tas. Thaum no sawv daws thiaj li mam paub hais tias Maiv Tooj tsis yog tuag, ho yog Vaj kwv kav tsawb los mus hloov Maiv Tooj es coj Maiv Tooj mus ua tsov lawm xwb. Ces o, kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd, thiaj li txawm muab qaib muab qe rov qab los mus hu Maiv Tooj plig, coj Maiv Tooj rov los mus ua nkawd me nyuam. Tiam sis thaum no nkawd kuj txawm hais rau Tub Ceeb hais tias Tub Ceeb yog tus mus coj tau Maiv Tooj ntawm ncauj zaj tso los, ces nkawd yuav muab Maiv Tooj rau Tub Ceeb coj mus ua poj niam. Hais txog ntawm nqi tshoob nqi kos ces nkawd yeej tsis sau ib npib ib xu li. Yog li ces Tub Ceeb thiaj li tau Maiv Tooj los mus ua Tub Ceeb poj niam lawm. Ces cov phooj ywg tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus, nyob li ntawm tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tseg li no thiab xwb. Es sawv daws cov uas raws raws kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus no, los ho rub lub siab ntev tos, tos seb nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau ntu tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas. Es kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws txhua tus yuav ntsib yuav txais txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li rov qab los mus sib ntsib nyob rau hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.